kubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imega taseni Gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo ya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Deana Ndemo imega taseni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Gen Soko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu n'abari b'ikinguru erikwe manyabona wataka kuri kitananye cyense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana magia Tomo chako tengere merobereito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance a sengencho yao eariganie a sobo tengari botari no mubwekano kera kama jenga tara daike taoni ya nyamira na rena shauri sangwe ngaro moijana Murigari Gen Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to ameriria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa magega ya televishoni ya Soko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabo konyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobunchuria 0788666662 omwancho Murigari Gen Soko TV igetaseni Gen Soko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero monda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekiranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro kopetuel machin na nyora netrobin Gen Soko TV oboroso bomogusi ensengongo ibere
kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwateri iburyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemeroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse ine nuganetie betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri
wono yaikireke wango guikarwali panya oroyo onde olenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogo tindi na amaru abasari erio twabaretaga betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale icyobutindo. Ebagotebanga yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV bonigo yaikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Mumonchu muligereri Nsoko TV ndonse asolese mambia bono kokwaligania somurobeli Nsoko bwakire chetri 11 asemambia bono na namono gotebinga aiga no tugonyara kabatu kuri ikinaye asemambia bono na egati ya mange tukwaliganiretie semambia yo mwanchu mulino kumanyeke gendete kuruchinsemo na namono kunyara kabatu otegera naye tokwalibaga tukuiguga iga asigeta seni gito mwanchu muligereri nche butambe bunangu gukwani ngogotebinga itongo mo church na ekwenderinga itongo nogaya na nabo kunyara kabako gukwana na intugo chaga igase studio namba itegere 0788666663 inere nambo kunyara kabako gukwana na intu na ndogenda SSML mtandao Facebook kunyara kaba to follow Nsoko TV nabo igo mwanchu muligeli kunyara kabako to stream ya SSML ya YouTube Nsoko TV asemambia bono na nago tebiringa esemambia yo mwanchu muligeli tigatora ligeli bali banyara kabako so asomurobeli igo nago tebiringa to nyara kabako to basubo mu ichenguru ku Innocent Onyango elito nyara kabako to genda senchira eliebwenete nindo che team nere ya soirega iga Nsoko bwakire Nsoko ne moni ndo chega iga Christine Mura kurwa chinsemo chiriya goteba no arega iga goteba gagendete kurigelikira ndeni seke musulbigesu kurwa chinsemo chiana kuru Salams Club erera kali gutumika namba se account ya Christine enokumakuli agoteba ngano ale kurwa chinsemo chia musaraba agoteba well represented na nindo che Mosetino Sentike Bande agoteba watching live from Kenya Village Nyamira County nabo igo na agoteba no ala sumurubeli Jared Orule Matule tiga agoteba kurwa chinsemo jiri Chenya Chichi secondary school goika ekenyerokia nyaboye no ale asumurubeli Rogers Nyariki agoteba kurwa Amsterdam Netherlands ubekire timu ya yega agoteba watching live from Nsoko TV na Kemi Phyllis Aden Nyariki Nyariki Kirubo Pande Elvis Opando Mongino Mocheche nabo igo ngoteba Lame Kyobu Banyarumbe Anthony Ragoli Kaka Junior Joshua Mbuya Trimba Kevason Bosire Kiran Dennis Musiori Ndima Jones Ungechi Bingwa Nyamuri Mugadishu Jared Keburi Charles Momanyi nabo ndoje Jones Obundi amenya nabo igo Barnabas Ratemoli Tunda lichoni lya nabo igo ndoje Toto Junior mwate ya family bonsi pibale chinsemo chege na itambe URS SML ye county ya Nyamira mwancho mulili Jessica banale ko chinsemo chiri cha
pipeline agoteba happy preparation day kuruga iga pipeline Gideon Atika agoteba kurwa Nchoro South mugirango biya mono Linet Kemunto agoteba kurwa Chinsemo chia Nyamache well represented igo nabo kunyara kabago gututumira ujumbe yagesema biya bono nagototebinga ngayoberete elitunyara kabatoko enda sobwa mu mwancho muligiriri tukuli jumba buneli rero matenga maliga na manga gendrete sabatonero gelgereti bosigaiga kerogendete na kwaliganirende onyara kabako kogenda ase enyongesa uru enyongesa so litukuli mukubyo na anamono mwancho muligiriri ngotebinga nyasa kulendere weekend matalia ebika innocent kwale kwerenda nabongo boli gugo talia Bartolomeo mumanyi kwale kwerenda talia Gideon Atika gose totebe Linet Kemunto gose toje totebe nga naye Rogers Nyariki kwa bangeteli tukeli gose chare diolio rule matureti na banke baroro asema mbia bono ngotebe ngana boko nyara kabago so asumurubelio totebe asoberete elito nyara kabatoko genda asobwa mona koranga twanyara kabatogo ikiranie melie ya ikira sebwenete umurubeli nensoko bwa kiri mwanchumuliri cyabutokire 14 maega yechinsa 12 cyabono mambinta geteto yaliganigo so aselingana lirabu elito nyara kabatogo kwana naye ototebinga linganelio meaning ribugate asole go chasubwe babwago elitunyara koba toko genda sobwa mu mwancho muligeli ntagete to so ase kipindi yoko ligeli liringana lirabwa semambi yabono kero konyara koba koko totebiringane lirabu inkiriri kirigo kwana go chasole go chasubwe babwao elitunyara koba toko genda semambi yabono bosiondo chegaiga nabo gutwakira ase simye ito eliere 07 8866 66 nabo igo koreli mwancho muligeli namba itere 63 omwalio ego chaga utwakire simigo chaga iga ototebinga ngaki oroche semambia bono elitonyara kabatoko enda asobwa moni manyetenga Bartolomeo ngote bara mashabiki onsipi yegetase na mono umurubeli soko bwa kire bali mocha mwa bwati umungwana itokuru kweno kumochere na asiretingi na koro na mono ngona batebale ngenga tutakire tonyore nchira mashabiki anyore nchira yoko nyara kabaga kogenda sobwa mona koranga banyara ko babako musira sichinchira kiri kibwenerete igo nabo gwikira Bartolomeo mumanyi umuboliye ngaki umurubeli yore na mono nabako nyara kabaga batebinga kitoko batoko genda sobwa mweko era mashabiki etokenga ntwamorora nire nturamanyara kinya sesemu mtandao nembeo nya sautu wanchire twachira sobwa mu bunigetaseni nabo ebwenete asenchire ebwenete tunyara ko batokoranga twabere amo asenchire kamningo ira nande ndigire lichirikire asembeo kolende semambia bono muna nagotebe intete tora kwana lingana lirabu asitogotebanga bali bato tigetoro sana ime tutali nonde mbabuga ati boene gukobolia inki liorogonye yatokorete bali bato tigete urusana ime tutali nonde mbabuga ati boene bonde bwonsi gukobolia inki lirugonye lyatokorete lirugonye natebeti gunga family gose amateye mone ekebwe liurogonye wolf nabonate tulikali kurukwike busigo mwanchu muligere litogale gotebunga bali bato tigete orosana ime totali nonde mbabuga ati boene bonde bwonsi gotobolia ningi liurogonye lyatokorete igo mwanchu muligere asemambia bona nabo gwakesi myoto tebinga lingane lirirabu kerogo tebigunga bali abato tigete asoro sana ime mbabuga ati oboene bonde bwonsi kobolia ningi liurugonye lyatokorete liurugonye lyatokorete litelidelige sana igo mwancho muligina boto tebya semambia bono nga abali bato tigete orosana ime mbabuga ati boene bonde bwonsi gotobolia inki liurugonye lyatokorete gose no enekebwe asemambia bono gutwakire simi go chagaiga tujara kabatogo kwana naye asenchire wekano soko bwakire agibwakire ngakyo gendrete awokire uya sere talia tatoro moyo amen ane samba samba mbi abantu bale nayo wancheire ngaikwaira kamati ngo ikara iga chigali chichia Nairobi maite chibugata magana mange enchera nero nabere bunere igo wana lingane linje ko bwane nawakero kene ntali beke bunakerengera likia okere kebeke bunakerengera likia olikere nje bona korora kwane abarai nabo bato beyetamo lakini mbachi bagatotiga
kulingana mbarato wekera bintu biri batotebetie amagendero batoteti bagotoa mbarato bona nande chinga kingo igachire nande bacho batoligie batobekamo lakini karo totabama na barabu mbato bolinga ki ningi totaberamo na barabu baba sakubolingi totaberamo na barabu ibine gerengeli ya kwarule ekogera na bego tokanga chinga gichinde batwebete kuna gwatebire nga bali batutigeta soro sana imemba baza goira na batobolinga ngi ekogera totali asobwa bombe ngai tuachiete asa tororo bado nande ni ntwe ne chinga kingwe gachire baba tagutolinga naende nchuo. Okay, asante sana kurua sesa mbaga we mambia bono asebirengeli byage biya asegwatebire nga nigo bono ogotebaga bali batutigete bakurukuba barayera tebire ngakichinde mbaba se gutwara libaga lyo gotobolinga ngiye kogera ibintu bigendete gokorekana iga abigotoka chinga kichinde gotigirwe bire bintu bonekera bigo kongera nabo gotoka nga gwatigaira ebwe karakini muntu abweti bwene ucha gokobolinga ningi kiagera ese mambia bono ni doche Samuel Jackson atuya kurwa chinsemo chirichia indo chagoteba oya kurukwa tigandara ligereli chikendete gochicha tigandara bwate simiri tangani manye koirana ligerelie soko bwakire. Okay, nande nabo gwaka ya toka kebwa tumu chanda kera twali koligerelia matenko hang chire kurwali ese producer gonte binga Innocent kwaligereli kwaraga kire nabo gwaka nande gochaga igato tebinga nanga ki erese mambia bono togotenga bali bato tigete orosana ime totali nonde bwensi mbabwa tyobo ene bwokubulia ningiri urugonyelia tokolerete bali bato tigete orosana ime totali nonde bwensi mbabwa tibo ene bonde bwogo tobolinga nkiri urugonye lia tokolerete ase mambia bono bo twakiresi ime tokegolese county ya Kisii Nyamira nabo igoso mucho Nairobi soko bwakire. Okay. KTV bana KTV. Okay. Talina tebo butole na tebo KTV aseba mbia bana omwancho muligeli nindo chega iga Christopher Tandi agoteba kurwa chinsemo cha burangi bwa kiribya nindo che Fred Morgan no ale nabo igo nindo che Patro Memo manyi bunalina kwana no ale tigambwa teyo mwali ko iroleire tatenyi gunkyo gukwana sema mbia bono soko bwakire. Hello. Okay, no ole sembe okay yeli ogibono. Hello. Togwe tegerera nande enyari kane nande togendere bosio biabono. Tigatondo somutimo ko mwancho muri tokoirana toso samaya esimi ni nchiko yebwategera twakora mayese mambia bono. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwegekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Ensoko TV oboroso ogwo magusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa
miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi onye kubwatira ibori. yake mu mwanchu muligili na ndetwire ne chitri chiteke 25 maiga chisa 12 ning maitenga genda tekwe yaligani kwa genda asemiremo yago kinito chaka na mayese mambia bono tugo chaka kurwa sesemo ya North Mugiranga se abangina kurwa sesemo ya Bunyakoni yuye gotoka ase county ya Nyamira nigo besokiri na komocho mu MCA obo kurukwa selieta lamekisikwe ya enana soko mochimu bungo mukoro North Mugirango Joseph Kiangoi oyibago tebanga nigago tumekwa n'abanyakoni gwikiranie ganga yaye ya gisiasa bago kwaneme yege ikaro ikigyakorekanite sensemo ya Ikonge nigabangi nabo banyareko bakorwo barasubwamo batebirengana nigo bare amagega yo mugaka Joseph Kiangoi mochimu ligiti tigatonyororo botirwa senchira yobekira egati yabangina korwa ase ensemo ya Bunyakoni hase wodi ya itwe bunge ya North Mugrango nigo besokire ko bomo nakoralie kirenga yoje akomosira mubungo mukoro North Borabu ebunge ya Rengengare Joseph Kiangoi aseganga yo koriyo bobunge bwa North Mugrango asomwa ko 2027 tuachire ko spotia omochumbo itokorokwa Kiangoi wana no tuachire papa tomwamagoro tuachandekire na 200 tuarika moire mono wana no toregaiga totage toto spotio mogako koroku papa Kiangoi abangina b'Abanyakoni mongi no bitija wana tuachire asobwamo Abanyakoni abakungu tobekanamo tosapotio omogako korokwa Kiangoi Joseph Kiangoi papa Teba Joseph Kiangoi papa abana bakungu b'Abanyakoni bago support ya Joseph Kiangoi papa bago kwana hekerekyo asomo cyo Ikonge nigo abasubati abayiga bamukiri umubungo rabisi umuskecho asinyamoko asekeria bakweranga taraikirani magendro boikiranu nemono hase chipara nabo yo chiskuru ngina no tori twakure chichaye kurutwa gatorete nigo to chandegete tari mirimo mwato likara gaki nonye no mwe gaki ikona ari gusabanga abangine tigatukura baraya bari bose mwito batokonye batolikera abana gutwasomiria Stomenyete vinyoro una komente kenyoro gia itoko rusinta ocha China kakie bara ya sare kire muna njaya mabongo kwane geita kiane no e barero rogoro sukunyuma amata cho ire cho na ande ga kono sinye onsinyire ga kia masere bungo buna kale bona kinko baga kirende ga tota kwa Kiango yabangina batakonya buna bangina batu amenye twaberie chimbu cha mwate banango toira mole Nairobi motu akachitae. Shule nazo si vyama vile zimeporomoka, hata unashindwa kuna wenye wanaongoza kweli. Hatuwaoni. Sasa wenye tunataka tuone, mwenye tunataka tuone ni Mheshimiwa Kiangoi ndio afanye chizi
ipasavyo. Abang'ina abo ekerekio nigo bamomochirie omwe MCA oitibo Ramex Square nana ase keria bakwerang'a nigabeire gakomwongora Joseph Kiangoi kubwatekana nechingwana chiabeire chiabwangoiga gento basabire ng'a nerebuya oborai nyarako babogikeranigwa gati echinyomba isato chirase wodi ya itibo iyo chire abaisanga abanyakoni naboigo nabakurati Mwaisimiwe nana twagwatete na watu akwati kura lakini bono mwebuga omboria okora ama baisimiwa bande ona tuatebire na wani tamu utoke takora ama baisimiwa bande kiro mutatu na inakoliya bogambi sikaba gambi bando mwisimiwe nana tuntu agosike tukakoa bogambi sasa bana ni wani tamu utoke jeni kona jiraiga kuno mungino ya mukuru wenyakoni asindwete go emechandero nemenene nabara into chorete ndobuga to mwara yo mukuru kwa enana oyo bwenete gotoroseri chibara unabone bare kuruisinta gochinyasyo ase chuchukuru chirororo chitundu bali chirororo abang'ina twachandekire emegongo yabunekire twasinyirwe nona stoko chikoni chichaegera tosomeria abana baitu chigari chikotaina tubuguria chichae mpaka chirami mate nigo abang'ina babonyakoni benekiri komo nigo barachi komo sira Joseph Kiangoi asiganga yokuri obojumbe asoma ko 2027 asebo igo banyare ko bagosaba mu MCA we ward yeyu yaitebo mu MCA nana kwenekinga kutiganare gosonana na barai abu babwato bote bukoriya oborai asebunge ya North Mogrango korwa ase ebunge ya North Mogrango imeye county ya Nyamira ngoripoteria Nsoko TV Pedro Nyariki Steven Embonde Muchumurigiri tokandase semo yeskuru ya Liambase nigo bana baibuli na borokia na borokiwa banyarako bakulia iranga mbachiko bakobwatera naso bwamo na koranga machibu yeskuru yo nyarako bakagukina na goikase birengo bingi nigo bayakwanetaya ekera mu Professor Constantine Nyamboga oyo olenge asige togochia seskuru yo banyarako bako osokie birengere byabo akorokinga ngakibaye bikirange korangi skuru ine chiko bagego kolibya asamatemu yo mwakoyo Nase skuru ya sekondari ya Liambase imeya semu ya bunge ya Bubasie county ya Kisii. Abu asaba iboli abalimu amona abarokiwa abamumerana eligo chake bene kirenga kia abarokiwa be kirasi ke 12 omwaka oyo abwaso mwalimu mwanene bwe skuru yo Justus Muturi amono mukwani egiata ase abarokiwa Professor Constantine Nyamboga abo mukwani mwanene. So much Nsoko TV for visiting us today. We had a wonderful function. Firstly, my name is Justus Muturi Momanyi, a senior principal, Liambase DEP Secondary School. Today it has been a great day. We have launched the 2026 school win, and we have had also a wonderful class conference. We were at Liambase today, courtesy of the board and the senior principal, Bwana Muturi, and Dr. Sakaria Ayenda, currently director of Reinsurance Kenya. I'm Professor Constantine Matoke Nyamboga, a long experienced academia. When I got the invitation to come and launch the mean, I could not say no. Those are things I like because I come to meet students. Tagukuwa na Nsoko TV magega yoko kuro musangirikano yo nigo Justus Muturi oyo ro mwalimu manene bwe skuru yo atababuna eskuru ini gerene gangenene yoko korabya asamatemu AKCSE omwako yo. I know with the systems that we have been able to put in place, the 9.0 plus mean target, we will be able to have it achieved. We have had even our board members. I want to thank them so much. I want to thank our parents. I want to thank the students, and I want to thank the teachers so much for the effort that they are putting and for sacrificing that time to be here with us today. Waigo Professor Constantine Nyamboga nigo arwesegetene negochia asaborokigwa gotwara kosemelio konene abakoromukia eliobekiranie ekerenga kyabugyo konyole mini ya yanda nugute noti ochaigoro abwo asaba iboli boigo baboligwa kubwatira ne skuru yo elinde goikirania ekerenge kyo. Many students will have regrets, and therefore as an academician currently at Angasa University, where I advise almost everyone, I came here to commit myself, also commit the students, so that they can get to the right grades that will take them to the right programs. We must take science key, whether we are going to be scientists or not,
but you can't avoid a science subject. You can't avoid English if you want to be a lawyer. Me as a chair, I promise the mean which today we launched 9.0, it is achievable because our staff are committed. Wanyina bonigo enseme ya barokiwa be school eyo bagokera ekerengekyo nagatababuna baise kubwatira na biyana bali munabo igabali nigo barali atomogoko ase school eyo mwakoyo. I'm Violet Nyaboke, a 2026 candidate at Riambase Secondary School. I am happy for this launch of our mean of 9.0 plus, and with God's grace, I know it is achievable. Even we can achieve more than that one. I thank all officials who came, including our school principal, our teachers for much they have sacrificed for us. And I promise on behalf of all students, we are going to try our best and do the best that we can so that we may have a better future and join our dream universities, achieve our careers. We are promising that we are going to work hard, struggle we can do so that we can attain our success. Because success does not come just easy, but it comes by hard working and by unity. So we'll try to work together, students, to ensure we got what the targets we deserve. That's all I can say. And to our parents out there, make sure you support us where we need you in terms of resource books so that we can also achieve our targets. Wano nigo yatigera sabarokigwa abalimu nabo igo abayibali kubwatira na asenchera ya bene eliokwene kyabuna ngo ikera bale ekerenge kyo mwakoyo asamate mwaka KCSE. Bingo reporter Nsoko TV Riambase ensemo yebunge abasi county ya Kisii Rietariane Wycliffe Orenge. Onchumuligali tokogenda busiumu waziri wegisem Julius Ogambani go aene kiribuna mworoki wateyo okwe chikoba akwelikia asamatemu amanene oganiri gotangwa gokora amatemu aya otabeta eliki wo monchumuligali asanyara ko bateba ngabali abanene go bakuchikoba bakone kinga abana bonsi banyara ko bakonyora libaga yogo ikaransa amatemu ayo manene yo mwako yo monchumuligali niga yakwaneta ya seskuru ya Kapsabet kero murai wensato kolete tale senseme tunyara ko batokonyora robot yuru asenchira yo ikiran. That where an institution establishes its relevance in imparting knowledge and shaping lives, then its existence will be guaranteed across generations. This is why, Your Excellency, under your visionary leadership, we are working to build an education system that focuses on equipping learners with the skills they need to thrive in the modern world. We are working to build an education system that is globally competitive and future-proof. Only by doing so shall future generations gather to celebrate milestones like we are celebrating today. It is befitting, therefore, Your Excellency, that I take this opportunity to thank you for the dedication and foresight with which you are supporting our education sector. With your support, our education system is undergoing the most comprehensive overhaul. We are reconfiguring the legal and policy landscape through strategic and inclusive reform and injecting greater efficiency by ensuring that our schools have more teachers, more classrooms, and more laboratories, and that they receive capitation in time. The education system that we seek to build is for both the present and for the future, for the Kenya and for the world. We have received reports that some principals are not registering students for their examinations candidates for 2026 because of balances of fees. Let me explain to you. Exams are paid for by the government, so no principal should fail to register a student to undertake the examinations in 2026 because they do not have school fees. If we find that that has happened, we'll take serious administrative and disciplinary action against you. And I want the parents to get involved and confirm that the students who are candidates have been registered to do the examinations in 2026, so that you do not come later to say that you were not aware that your students or your learners have not been registered. Please get involved so that all our learners can transition to the next grade to universities in 2027. Chumulili totigarte ase county ya Kisii na bondo wigo babusa kianda
abo bagotebekana gukorera egasi ya serikali ya county ya Kisii usomanyekanite bunabo saba kanjoni go babigetubyara na wikibosio wekegambero aseli mochario gotebekana nga nigo chichuma chia sirete chiobwaga chia se kenyoro kia nyama nyachenge kegatia sese moye bunge ya nyalibali chache county ya Kisii na nigo baigetigosi ubumu na chebi na Winnie Keteri abo aseba kanetama mochayo na kolengana no mwakili wabo batenete bakaragwa na ukoragwa na ukorokwa George Murara nigo baganeti baegwe libaga lyokonyara kwa bakwegera kurende bakanyara kwa bakwegwa kiliye kurunge cash bill monchi murigeli tigatonyora robotiro asenchira yobikirana magega yabo bisakianda bagosangirire bango me county ya Kisii abo igeti wasikambero gya Kisii richukire Jumaine asa mocho yo kagiro kuiba chichuma chubaga chi asekenyoro kya Nyachenge kegati mungi nyaribali chache county ya Kisii bosio bomana chibi na Winnie Keteri abo asiba kaneta mochayo na kurengana abo wakire babatendetse bakora na George Marara kwa neba we cash bail go sebonde abo asumana chibi na Winnie Keteri abegetsa rikshare 12 motinyo iga. I note that council watching brief for the complainant and counsel for the accused persons have given several grounds in support of the applications for denial and for grant of bail and bond terms respectively. Consequently, I hereby order that bail reports be filed for all the accused persons pending setting of bail and bond terms. We shall mention this matter on 12th of March for setting of bail and bond terms and consideration of that the report. Nigo kiandabo baikiwasika merekyo na kurengana no kuna chogo changa ni kwa chibi na Winnie Keteri nigo abakagiroba we cash bail chiribu emerongene na boige bond chiribu emyemo. As earlier stated, bail and bond is every accused person's constitutional right, which should only be denied if there are compelling reasons to do so. The accused persons are informed that the right to bail and bond is not absolute and that the same can be cancelled by the court at any time if sufficient reasons are given. The accused are therefore warned against threatening, intimidating, and or otherwise interfering with the complainant, his family, and or the witnesses herein. Kurende nigense moyo kubagira abakagirwa bwitaisanika no kuna choko na gosaba muna chibi na Winnie Keteri kurigeria igro yokubakeria abwase korengana no mwakiri George Marara ayenekire mnanigo kubwatikana no kuna choko muna chibi na Winnie Keteri anachibuna abakagirwa bwo igorwa ne cash bail chiringi chiriwe merongibere ose bonda yeshiringi chiribu emerongitano nebere abwase baigorwa. The court had initially given bail and bond terms that were to the range of 100,000 with one surety and a cash bail of 40,000 with a one person of contact also. But counsels, or rather the advocates who are representing the 9 Kisii County officers, made an application which is allowed by the law for the court to review the earlier bond and bail terms that had been given. The court, in its wisdom, after retiring and giving a ruling, revised the bond and bail terms to 20,000 cash and one person of contact and 70,000 bond with one surety. Sinsemo yaba wakiri abatinete yogoseire bakora wanera bine byaki nigo baerere igro yokuigwanana barachikonya ka bakobeka buri chikoria ankyo ase engana yokugayanwa. And thereafter the defense requested that the said matter be referred to mediation because the Constitution allows in Article 159. So then we deliberated with the defense because our firm was representing the victim, and we agreed that we do not have an issue with the mediation. So the court did grant that. The 13th of March, parties do appear before the Honorable Omwanza's court, being the chair of mediation. Korpocheria Ensoko TV kurasiki gambero gya Kisii Chepethuel Machin.
Tokagenda busie bunge seneti nigo bono yaganirio roboti rokoro kigoro yobwa gachwigeti kia Wilson kikiregeti gechindego mwanchumuligeli banyaraka bakoro egweli banyaraka bakumanya nigo asama tukabwa ngoiga roboti rwasoka na koro kingegeti kio nigo kera asabe mono asebone gage gotebekana gotware mechande menge muroberio yubu gotaka konyoro roboti oyu ruo nigo oraetuno mo senator bwe county ya Viga umuske Geoffrey Sosi nabo no senator bwe county ya Kericho Aaron Cheriot. Mr. Speaker, sir, I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Roads, Transportation and Housing on a matter of national concern regarding infrastructure at the Wilson Airport in Nairobi City County. In the statement, the committee should address the following. 1, the current state of the infrastructure and safety systems at Wilson Airport in Nairobi City County, including the runway, drainage, rescue, and firefighting facilities, air control systems, and power backup installation. 2, steps being taken by the Ministry of Roads and Transport, the Kenya Airport Authority, and the Kenya Civil Aviation Authority to address deterioration of the infrastructure at the airport and ensure continued compliance with international safety standards. 3, the findings of investigation into recent incidences of aviation accidents around Wilson Airport and the measures being taken to ensure that such incidents do not recur. 4, the timelines for demolishing buildings and other development rising above the prescribed height restriction along the flight path around Wilson Airport. For the complications at Wilson Airport, Mr. Speaker, needs special attention, and I hope the minister in charge, even the security situation is not something to write home about. How many times do you find this Senator Osotsi? He just drives in his car, drives out with a bag, and heads direct into a plane. The security checks are so lackluster, Mr. Speaker. It's a security risk even to you as a honorable member. You may think that they are being unfair by insisting that they check your bags, but it's for your own good. And therefore, there are so many things that are wrong with that Wilson Airport, Mr. Speaker, that I hope that our Committee on Transport, when looking into this statement, will first provide a roadmap, but more importantly, because the Minister will be here, God willing, next week on Wednesday, Mr. Speaker, we must take him to task on the operations at Wilson Airport and what exact plans they have. Chumuligeli itukilimona tebetie kibatini chenkomenti lieta agante bitoba sakondo ka AI kachangali Rusia bungalire se chweya agidaya nwakira sababu nere na chirabu wano oyo monasi wizara obwerani bwa mangana Stephen Savubo keni gatebire abasaye nanimone ense ya Kenya nigebwenete kubwata chinchire chekerero anamono so mtandao li AI ili kwegendera libusi kulinda satebire ni chikobage go konyense asoko nyara koba go korobulimi obachene n'ikisemo kinde tubasa kubuli AI nari gutaka mbeke ebicha yane erolekana bune yake batinga kindaro lekana mwanchu muligeli tetwigwe nkikilia omu waziri omulikyo yomanene akwanete selit kuligo. No one really knows the extent of this elephant or this mongrel. It's huge. So as a government, we have a very open-ended approach to it. And one of the things His Excellency the President did was empower we who are on the line of information, communication, and the economy to actually go out and understand what's going on. No one says yes everything. No one says it's got every answer to it. However, to the extent of what has then been established, to answer your question, the attitude and approach of government to AI for good is actually to look at AI, obviously, which stands for artificial intelligence, as the deliberate augmentation of human beings. So remember, AI, which sometimes run ahead of the human capacity, is actually human created. So what is it doing? It's augmenting or supporting our capability. And in supporting, what is it trying to do? It's trying to bring a bit of equity, a bit of fairness, a bit of scalability,
and a bit of sustainability. The creative economy has to use now this AI capability to A, in terms of generating and creating their own sort of content, and AI does help in terms of efficiency and actually quality, and secondly scalability. That once you create, for example, a show in Kenya, you then can easily go viral across the globe, in the process monetize it, and in the process obviously just raise it to another level. That's really the capability of this thing. Chumulirili tokagenda busimura ibwense Dr. William Ruto ni gobono aerere bunago ikabono iga nige serikali ya yekiraniri obwagachi bw'ibirasi kiribu emerongebere na isatu na kulika aborokia babale kiribu emyeyemo monchumulirili asagale gotebanga igobona gendete kuligirili ngango nyarare ko bagakobe ko borosobu ya ase sector yichi seminane mono koranga aboroki wangonyora balili bagaligi yali okogenda ase chi school na konyora chisemi nabo igaborokia na barongonyora baramba baga yemeremo. Karibu sana, Your Excellency. Karibu. Education is an investment we are making in our children and in our future. And that is why we have decided as an administration that we are going to enhance the resources that we have, both human and our children. I am very happy that now we have gotten to 99% transition. We are still going to look for the 1% where they are, because we do not want any situation where any child in Kenya is left behind. And it is the reason why we are expanding infrastructure in our schools. In the last 3 years, we have built an extra 23,000 classrooms. We've hired 100,000 teachers. We are now doing 1,600 new laboratories in different schools. And we want to make sure that our children in TVETs and in universities are properly catered for, so that we avoid the pitfalls of the past, where our universities were almost insolvent because scholarships, capitation, loans for our students were not properly arranged. We have successfully completed the transition, the competence-based education and training system, a reform measure designed to prepare our learners for the demands of a modern world. This year, the pioneer cohort joined grade 10 in senior school with an impressive 99% transition rate. I did say earlier that we haven't given up on the 1%. We're still pursuing them because they too may and must come and join their colleagues. At the same time, we are investing heavily in learning infrastructure, working together with our members of parliament, to which I am grateful. Onchumulirili orbotritor omwali asemambia bonondolia omoske James Orengo yoro mugavana we county ya Siaya litukuligo raikiranete busyo bwe committee ye bunge gose senate asanya tukabaga kwiraniria mabuli okubwatekana no butumiki bw'ikibesa mu mwaka w'ikirubere 2024 mwaka w'ikirubere 2025 kurwa ase county ya Siaya omwanchumulirili tigatonyore gati ya kiligia korekanete ase senate ya selitukuligo akero mugavana yikiranetoro. So ideally, Chair, from the reading of the Act, it would mean that all the money that is received or from a public health facility should go back to that health facility, Chair. Very well. Maybe I'll get a comment from Governor on that. I think the matter is not as easy as what has just been said and what I've heard. I think as a matter of interpretation of the law, there are several principles that must be applied, including that the basic structures of government as underpinned in the Constitution should never through an ordinary legislation
which is the act that you're referring to, should not be weakened. Those structures should never be weakened. But the more important, and I'm not saying what I'm saying is the correct interpretation, but this is a fairly elaborate provisions of law, and it says the national legislation prevails over county legislation if. Now, there are a lot of parameters to look at for that legislation to prevail. And I want to say that I'm not convinced that if you look at the if, which is provided in Article 199, sub-Article 2, running to B, and then looking at the sub-Article 3, the conditions, which are the conditions referred in Clause 2A, and in its entirety, if you look at it, I think the situation is more complicated than it looks. I think a proper reading and interpretation and looking at the structure of the Constitution, any legislation that tends to take away the architecture of the Constitution as establishing national government and national institutions. Chumulili wikirabu twikira mweli wa maya semambia bono chetire chitaike 54 54 minutes chetire Diana. Yekwa bokire Diana. Bia na bokire. Tatiko kora lero chipara chinde nchiarasie konya Nairobi. Mwasi kirwe para. Ngagete drainage bono ngoiborukire. Naro chomo gavana timu ya egegendete ko ulimeme tare memberesi. Kororanga ngubwatire guchese chimani hall. Mbureli ya tuga igarende kanyara kabage gotokora buna chinswe. Ekera ya chirerende techikora to mochando. Na ndo inyoleiga. Tageto muligereria totebia SNCM lisabugusia liseito setole county ya Bosongo chigaringa kibako ga Nairobi abatebi gune kiombe kia NTSA of course tali Nairobi yoka na sense ya Kenya yonsi kulenda asumucho Nairobi no robekire bali mogo so asumucho yo Nairobi mole seva ara ya wayaki wika kekero ga ndie gari yago to basagwetania 50 nomo nande onye goko gendare mono igora gendo ike 53 60 kilometers per hour to 80 abono okobera gari yagechi esere 80 o 60 80 o 60 ya chageta bande bakiruchi fine ya monarore gweta Northlands naro che utomire twe igoro na NTSA akane instant fine yarenge chisiringi chiri bwi 10 sencha chete speed yarenge igoro gogo ita SSML yaro isambu TRM asora agende emberere nene mono ni yemia ya moto basako gende eye taneti abo bali muri lisabu chipigipigi cheino mogo chirurukinjirabu abangina mbali gochi baka yego chigocha iga wajora yabasi leira match igase babiyabora arucho moino ntiagoteba ngabono ye pedestrians abantu bari to gwita ekando yebara tobeke ulichi ko ngambaro konyora bagutara ngora mbaro konyora nabaro bakominyoka nabo babeke ulichi ko bali babeke ulichi ko abo yaya to konyara mbande bali bagasoke mbero semambia bona twale goteba lingana litolira budayana ngabali batutige toro sana ime totali nonde tibabuga tio bwana buko bolia inkiri urugonye liatokorete liurugonye natebete unge ine familia mwabekebwe tigandu silieta liurugonye bekeliyetekebwe tibabuga tikende gionsi keliye gotebekana babwenete gutubulinga nkekebwe atokorerete semambia bono kwana gotigwa ndonse matuka mange ngoyo gotigete nabeko bo moiri nabeko bo musanyi wataite maybe okonye tako itibo konye ubu oga struggle mita wantumbaro konyoranga nyasaye gatebete ngakara chandika mama mayeko ba rende buya bana okobori tukuri nago tigetari ngakigwa kore tigochika mbako boli omanyete abanyora bangi bagusoka abantu bakobora ninganga kiri tukuri ngakigwa igeteka bali bakonywe gechuri echuri no matengerege bali bagosibe bintu ane na ubanja inde by the way bakobora ningaliri twaitingere tuneji batira ngakigwa igete buogo igo mwanchu murigelia semambia bona togoteba
onye gwatige monta soro sada ibe tubwati bwene bonde bwonsi bwo kumuboria inki ekebwe oseli urugonye ya mokorerete oyumete liurugonye liete litambe sana na lietu no mungwano yo itokorokunga mwana mboka Edwin docho mwanchumuligeli chatigeri stakebere chibe ense ya moya bono mambia gotwa gotebiria se mambia bono lingana litolira butiga togenda umutima gotokoirana togoso asense moye chigazeti Soko TV oboroso bumugusi onye kuboteri iborio obosemia gusekera kende gyonsiguro yemirobiri yitu yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso wumugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wono yekireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obwe. Asamange twakirisimi ase namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichobutindu. Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabya. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV
boni go yakirenga kingo koreta nganya sai nigo ndakoretero murobiri kurkunga amegerio yebebelia murobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasai abwastra ko batukwegera ringana sobware nantaria yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare kuba tukurwa ayankira rituko rye sabato rye abandi bagotebanga Jumamosi abandi batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora ncho murisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Sio minto mwanchumo ligerelia ndonsi ya solese mambia bono nande twasoira sensa ya kabere yomurobeli bwa nsoko bwakiro mwanchumo ligerelia karato chikabatoko ligerelia aliale asechi gazeti ya soko bako kwa nego mbwate gazeti ya The Standard nero mbwate gaiga nabo igonga twale gazeti elia ya The Standard nero mbwate ebechi yomweli nabo ligerelia kulende naratangana kora koroki gazeti dana gazeti kibwate nchumo nchito muliamba te gazeti ya The Daily Nation nabo ko iragagu ninchiko tebenga ninki ukwanira nimigane menasi gazeti biyake gimu mwanchumulire uroche bunatwabekira abo twakorokiria semambia bono totaete toraru alibaga asini nigochia asoyo minto chweya na era no aron set gaiga semambia ya bono chweya ngigwa bokira abokira bia twa limit nche na aya ntoli gukwana ni background tokoganya toche tukwana ni kara tuikira se camera ya kwa right abaligera lingandu wana nagara pamenyera lakini na chira na news tingia kasi nera unda te kulikata ya omo Chinese gago atune chinsano ko bete airport chinsano ko na chichi anti ya gaki bono ega sinari yuta innocent garatia ntobwate chimonyo na dento bwate chinsana ko chimonyo ngakichiko ro kuchirocha That's bad. Na na chirora. Ya matenere yoyam. Iri naro chinga ne monyi kiara nene tu. Oro no igwete buna bagate banga mere mukwanyolse. Mere me icho ya yenga. Sana katata sana kaya mong ngigwete na bekare lirunia. Kigicha tonto manchiko ira na nchembu atu kai. Bono bose bono njega asaro kwa talio gochukolia. Talio gochukolia chinzana kechu. Ayo no gochire gasi ya. No gochu ntato okoro botuki omo Chinese yoga yako ndoni mchena innocent tigatoliki chinsanoko sawa I'm ready what are you ready aiga musanita iyo uko nali gurura
igetikyo kechidegero gora chisese bintu chikounya nabantu babugorite narcotics lakini nche ngese research ngokora nayo guchikubwa turachwe agoteba nayo koira igetikyo chidegero gora igintu gyakora litangani babegete chisese chikounya narcotics nkocha bali babegete chisese na chiro chikorigereringa no bugorite chibunduki babegete nande chi system chokorigereria bintu binge sana lakini bono no chweya nje natigara nkuyobori kinsana kechi ichi anyolire jiro gatorumire nyumba karo chikamwete ngai chireyere ntoma bamuramati obia ya mabakare kon yose ekibone gasda yana uchikoka abana rachweya aso mtandao chinyombe chitomenyete bakonyora ngalere bakolima konyora ngachinsana kwe usichi monyongo soka chikalere bakolima barusia maginali amanyene bate bankoni bali bintu mbere bikoni bwa naende timanyete umete abalende mate Kenya Wildlife nabe gocha sole kwa koni chinsana kucha serikali Kenya Wildlife nabe kuna boko bwatu wao koni chinsana kucha serikali lakini karo chigo koroma nyomba mbayo okay anyway gonna libya whatever biyole ambiyanda ana ingana lirabu nabatebire itukuria rero bali batutige toro sana ime mbabu ati boy ne bonde bonsi gutobolia liuru gonyengiri atokorerete actually mbagani liguno eno kolengeri chubolia liuru gonye litangani senye ncho umugaka Edwin Yantebeti gantebeti ngali liuru gonye ni gintu gikuru kwikebwe ine amate ya mwabekebwe bali abatutige toro sana ime tutari nonde bwensi tibabwa atyo bwende bugotobolia inki yoro ganyali atokorerete asema mbia bono ninki orate yo murigirati naye bategemete sansuri linganiri di ruganya na liria kona kidogo wata bali ne family yake ekebwe ngoro makere chora gendo ratema cause digerere tiagente from this angle bali batutigete orosana ime kero kende bagatama kero kende barenge nacha na intwe kero kende ndamwa gosobo chai mugakora kibogaswa mbabwa natiko kuboli ninki liuroganyaria yagokorerete mate igemine tipate time mugotumia ekwere ndeye kwa manage tikururo sana bono gwakorire wachire oboro batagete kebu keri pati mbaya buna bakagerete gechigo koroma ngechiete go korake ngechiete go koroma go bakonyora bono kero kururo sana ime no kaumerete antelope okabogori goche na eneri yomba bwana tekonyora okay bagwe tikonyora ke bwana tekonyora na eneri wajuli jira bwana regeje bwekara kirinyi wete godede display ya nese mambia bono tagete turaswa turarigereria yara sechi gazeti na namono se gazeti ya The Daily Nation batebanga 2027 Supreme Dilemma mwancho murigereri yababikire gaiga bichane kegambere kenene asbaga tebanga bono mwaka bw'ikirubere 2025 ibirekero orange guchikoika nigo bone kegambere kenene kere ase obugatagati etamanyekane tingangi kirikirabe gokorekana twarora omuna chebina oyo mona nyara kabaga gusiri ugima bwaye naboigo oyo monata kiri kuritaya na ndentu aruche Njoki Ndung'u nera na elietalia ndu yarwetwe achikobaga kogenda sekegambero kilikia ICC kulinde tutamaetinga kerako genda oroga gutigari bagari yaye na ndabange chitamu chia buchikiro mwelio igobate banga umwanchu murigeri 2027 Supreme Dilemma ase gazeti ya The Standard ya yumbu atasakoboko kwane ba kwananga lichikolia likaleko tebekanalia oburo sana imego lichiko likororekana ko balenda bali babwate chinguru na nigo mwanchu muri batebanga elinelie serikali aigano nyale ko bago kwemanyira ningi kegendete nindo chegabu abangwa nambara babe bale hooded babegete chigoti chimwamu bakabeka chimask batalikorekana babogolitie bibure koboko
na gaiga nindo chechi altercation mwanchu muligeli chigendete na bongo gotebingi kegendete asumugano yo anamono mugano yo gali gukwanerunga impunity gewere igoro sana. Gazeti ya Taifa Leo hata wafanyikazi wa Raila walia bakoli mirimo bumuske nyagusira Raila Amolo Odinga niko bono bakaleko bakolera. Se gazeti ya The Star kwanerenga behind the scene push that made KPC sell Africa's biggest offering. Mwancho muligeli entoke batebanga alia maiga sebintu bateba maiga tentrera abantu bateba biribi agendete gokorekana ekera company ya Kenya Pipeline yali kwa gekoni gwa ase ekerengo kiguru go mwancho mulina bagonyara kwa gwesomera na koranga ningi keroro. Ase gazeti ya The People Daily ngokwanerere how Ruto spectacle of shiny projects masks broken promises. Mwancho muligeli batebanga ase amaiso ali baka bakoligereria chire chiri cyomurayi bwensebu na cyanyara ko bakikuboneka nonya nabo ekera akororekana gucakie mirobe ligete ya magendero igo nabo kunyara ko bagwesomera. Gazeti ya The Nairobian igotebanga wealth fouls bagotebanga ne chire cyabatenengu nabo igo bwanchani nabo igo mwanchi buli bakwanera igoro ya power chinguru chiria chigotebekana chikorekana sobrai nabo igo na siasa mwanchi mulili yeganindo chebicha eroro ya abanchi babere usabanchani babere nabo kunyara ko bakogwesomera na kumanyanga ningi keroro iliye gazeti libwanchete unyara ko bakogosoma na kunyara ko bakwachire kumanya kiligenda to mungwana ya mukurunga bajos bari jos yakoro kwilita liri ai gorodanga kirete bari jos anga kirete akirete simbo tukagantebya akagurije gazeti Innocentina atiga kugura kuganya mwateba nandekera ngo chikuligire nanyora na bere igobono ngutaka nategerera naligiriri mwantebye gazeti ya seri to chakene gazeti ya The Standard mwanchu mulili bagatebanga nilichi kolikorukuru asoro sana bagatebanga nigobone iga aso mwanchu mulili sama tukabwango ebi korwa byo obosaga ni bibere bali babikorete batabwati boso kubonde bwonsi banyarte ko babakogenda aso menyo oyo kabeire omo waziri Rafael Tuju aiga sumu cho Nairobi nabo igo mwanchu mulili oyo kabeire omuliki monene ase wizara ewe selieta irungu nyakera chinsemo chia Kisumu wono chia nyara koba chigo chakie bikorwa byo boba na korokyanga ngaki ebikundi gete bya abantu bakuru kwibago byanyara kwa bikwirobeli na bone go mwanchu muligeli bakale ko babakogenda asabantu bakora busagani bwabo benyu bwabo nabo go mwanchu muligeli batabanga ebikundi ebinigo bikale ko babigokora obusagani bwabo bitali na bosoku bonde bonsekera bali bakonyara ko bakorage byara batabire ngabono iga abanyanyimbo nigo baligerete batali gokora kendo mwanchu muligeli obikorwe bibyo bosoku nigo bigendrete na batabanga byarure kurwa aseme kutana ya kisiasa ase chinga gichinde abantu babere bakororekana gutwara chinga gichingo ngwekera bakogenda ase mikutani ya siasa kulende banyora yanyara kabage osaligwa nabono yachire ase chinka nabo igo ase chinsemo cyabo ncholilia cyabali bagotebekana babugati amanyi kama yatambeke bayigo se bali bagotebekana pale batali kuanchirana na serikali yeli tukomuganole CPG yakane na namono wayigo mwanchu muligeli bagokwanera chitaliki 11 cyumutenyoyo sensemo ya Karen na Kisumu amangana na Kabetoro sensemo ya Karen niba ukwanira igoro ya ebibago byagenda asenka yomuskera Rafael Tuju sensemeli kurunga Dari Business Park na bagatema ko mosel koruboye kulende mwanchumuli batebanga gwetanya bantemye mu basoita senka yaye keliya gotebanga nigo bayigitoro bale n'echipigipigi nagataka gokora busagani asenka yaye nabo igo mwanchumuligereri egente kamineki nigo gyakorekana asensemo ya Kisumu asomo buganio yomo nabo igo asemoli kurunga LBDA iyo gotebekana kwaba ne ya irungu nyakera asagoteba mwanchumuligereri nigo yacha kubwatekana nenchirelia abegete ebintu byayi gona bogo nyara ko bagwesomera umugano yungo yobwatinda CPG yakane nabo igongo nyarande ko bankoligi nonye ni clip kya Rafael Tuju ekera obusagani obwakorekana nabo igo irungu nyakera mwanchumuligeri tigandara dayana nereli bagara kwana Manjito muligiria se gazeti ya The Daily Nation na gotebingo mugano monene nigo kwanera igoro yikigambere kenene aiga ase gazeti ya The Daily Nation mugano yunigore page ya kanene page ya gatano asego kwanera igoro yaba wakili Manjito muligiria gaiga se gazeti bekigambere kenene igando chebicha yaboneroro tugochaka na William Ouko Njoki Ndungu, Philemon Mwilu, na boiko Martha Kome, na Smoking Wanjala, Isaac Lenaola, na
bagukwanira gege nteke no manchito muriye na gochori bo mwakocha 2026 ndo maitengana lyo bochori obone bogocha kolekana imensi ya Kenya aiga nigo bagukwanira igoro yomo wakiri 2027 ogaiga bagukwanira igoro yomo wakiri korokwanga Njoki Ndungu oyobete nominated na ICC bono nigo bagotebanga nindi bagalinde ligochia kuligeri gwo mwanchito murigiri ngo gotibyandu mugano yasobwagare kolendete anara kuira wikase page ya 10 egukwanira igoro yomo skelela morodinga yagusira aiga ngo kuira ro mwanchito muri amakwira no mugano oyo wabo wakiri nabona mabagabera atigarite awuchikolento botutukano mensi ya Kenya kolenda se page ya 10 leo kwanira igoro y'abakora imirimo bayo muskera ila morodinga abo babiri bakomokorera imirimo konyatarakwa ose konyatarasiri bugima bwaye aigani ngo bagokwanira gati yabo kira babwate gikaro se banyate bakumerana hituko ya tichi gatatu Wednesday aigo manchito murigiri abakaba bagokwanira igoro ya bari abarachi gosirie imirimo yabo abange gazeti ya Daily Nation bagotebanga abange babo niho batebetwinga bono services chiabo gusemeremo yabo teyo asabange bakorera buna muskerela morodinga alenge kubayigerera bakora imirimo yabo abandi bagotebe gati yabo barikirwe kurinde abandi batigirumayiga gazeti nigo gukwanira umurundi garyoye Raila Morodinga hoibono ulinya gusira buna betega gotebwanga imirimo ya teyo kurinde gakubolyanga ekero oyo liko molenda nande nero kabeire umurundi oye Morisogeta na itwemeremo no mo governor we county ya Mombasa akabaga kwa wemeremo achigoterina abanyanyimbo bechiseme icho naboigo abo bisa gakuba obosemia kolende bakubolyanga oyo co-deputy ngayera gutigale kiagara nere nagalenge ko murundi ya Raila Morodinga nere nakamoire obolendi aige bagukwanira igoro y'abantu bonse babiri bagusirie imirimo yabo abangi batigarete bakorera omwanchito mugera litikeri ya Jumatano kero babwate usekero banyarite bakorangirwa meeting banyale bagukwanirwa negati yabande gaiga bagukwanira bona banyarite bagusiria imirimo yabo mwanchito mugera umugano tiganya dio achwea arakwanira ngambi ya yarenge okobutwa kwabo gosene imirimo amaine ya irire kyara Raila Morodinga wono tayo Egenteke torakirigereri chinsemo mbalimbali nambemo mtu maitenga Raila okulo yolenge embulwa yabo gosasa bale korusia emesara kero bakolire egasi ntumanyeti contract babwate na gosoko igwanana babwate na omusike Raila Amolo Odinga goikera boniga a constitution ya Kenya nkuri organize office of the vice president na prime minister gekogera bintu mbire Raila arekoywa via serikali no ndiri siasa chache tenkora twalenga bwate pakegari yesaire toko bintu birionye serikali temaitinga ne recognized office yo umusike Kalonzo paka boniga ngoyo gwale kwende pension yae marupuru ponara koyo na ende karoko enda kwende ngitokoroka Kalonzo Foundation one Karen ngonyo role no nyana basigari pigi gose CSU bale omuragoli bale ndete no ko balenge vice president so toirane toligereri omuntu buno yole status okonyora abwate contract ele permanent and pension na kiga ka rokonyoranga umuraibye nsako ruo monga umuyo chicha abantu mbaro okonyora bado batigale to ba okora egas by the time Raila ukwa konyora tara wobis because karoto koligereri kwerende tenadiko 10 point agenda konye igentongero ba mentioninga totuare office of the prime minister recognized in serikali na wafanyikazi bawakanwa na serikali so Raila nyubwate kero gukwanira office yo gazeti ya Daily Nation ndo bagoteba inga Oburu na tebe twanyarega kubeka office ya inoda ali kabande abanda bali 10
that was you Diana ni elia bantu bakogotebi kendo isa wanja lakini onye tubwatie constitution goseli chiko liriko sa contract yeli yo ko guide nga kioro office yeyo yale gotoka nga karokende nga Raila ale office bune deputy president recognize the constitution na bokwale konyara na bafanyikazi baro babwate ekwende contract ye kwende ya serikali lakini yabono orochonya babwate contract no musikera ira Odinga musikera ira Odinga okolireki ochire na kirada intomaiti contract ili igere ini yari era miaka 5 ya expire kwa manya ko renew intomaiti mbara expose nini contract ere gabo number 2 ligere ligasie yo kora neri eba lenge korende service go se bale ko colleagues yoko mokonya go se ko ikerania maganio Raila Amolo Odinga chakere driver omdosi okule what next injwa banda barobisi Raila tayo nki service kie ogochi korenda egeronyole ekwerende egeronyole chiwes chiao because a contract yeli naenda kotini office ya Raila Odinga ratebe bono muntu oyo rorango gakyo komokora kero kende myaka ibere goso mwaka oyomo oyo tigarete kinkaetenga ODM ga sapati ya ligerere lakini oli sote you are not rendering a service that service is no wrong there ngakirende oganetie ogenderere kobero ebintu binde bigo automatic nga omuntu oyo twale ko kolega go se service yase kwale go offer e service yeli bone service yeli ya kolireki ya elire nkorora tole na ene chi company sa singine okonyoranga nigo basieka go se nigo egasi ya era because of ba majiri kororore njereli chi company chigo cha maji kwanyore ya maya tigiru go se kwanyora kero kende company nigo yakole kurende yendongere inashali bakoroka yani tebugati besa the service you are rendering teyo but bono gento kera chiko konya bantaba ntunto manyetinga contract siki on what basis umuntu yali keiro lakini barabutiga banje service yakolireki ya ruro chama ya ODM eranje kororanga inkiera era kolera aba gose batumie chi network chiri babwate buda Mauricio geta ta nyorete gasi kwende Mombasa County nabigo mwanchu muligeli nabokonyara koba kugwesomero bugano yo orase igazeti ya The Daily Nation buna kwa igule na mwana bagoteba nga mutimuku kianguka mwendege wamo wanayumba ama wamo mashakani bono nabo eroche kera Raila asirete gwikira bono iga baroro bali kubukeke bago batayo muntu mutangani onyarta ko bakonyora tabuga tiemeremo muri sageta akanda se county ya Mombasa Kalikworo mo secretary general bwo aka Raila Amolo Odinga yoro bwo mwali omokore tegasi ogurukwedu insifuna litukulie igoro nigo aigete bosio we tribunal bakanyara ko bagutwara chinga kichoko ngusana nane abali balenge ase tribunal yo yalenge asobwa moneke makia ODM asanya tukabaga tebanga okurusi gwa bisi kitaliki 11 mutinyo kabere nigo chialenge mamincheli chiko na mwanchu muligili agatebanga gotabugatia machikali yabwene tega igasbagale goteba sensemo yaye kiama kia ODM nigo kianya tukabage koiranilia na gotebanga kumurusi sivuna bisi nigo yalenga soli chiko na boigo mwanchu muligili bateba niga minyogete bwango uchikabaga kubike kina kwanya batarakora kilie kurukunga internal party resolution mechanism sugose chinchira chiri bako nyara kwa bagotwara enchira bako kwanira na ekero muchando bere bune kyama kulendega igamba kale gotebanga ase egesongo kilige gukwanekana agateba umungwana yo mugurunga George kama na tebete ekuti intete ko ikwana agoteba iganga gokorora gakororekana gagochie sabuna embuni nandega koira umutuga ko be kanse bune embuni tobasa kwegena ngana bera abembuni nechinga kichinira boranyore nenchirinde yogosoke mbuyaye kyama kya ODM nigo bano kenyorete asa konguna kanyara kabage gotebe kananga nigo kenyorete koba geko
Murobo ene buaya mo secretary general gusumulikyo Yodin Sifuna kubwatekana no muwakili oyo gurunga Isaac Okero yo nyartu kabaga gotebia tribune iyo yari kabaga gotegera mwanchu muliri liberera nigo lyabetegabu asane mono mwanchu muliri bagoteba nigo bari ko babakuligiriye kengese kilichi kugekuru kwa 54 kigie katiba yeki amakia ODM ese goteba ngani go bono iga etakeire ekyumbekiriye gurunga National Executive Council ose committee ya nyara kabaga ko oali baga guchia solia kunyara kabaga kurusigwa abisi anyara kabaga kwaeraranga nkikilige chikabaga kurusigwa mwanchu muliri nekina kerebosyo bwe tribunal yebyama nabo igo Edwin Sifuna liria betega kurusigwa abisi ntwaro cheli kuliko bwatiria ngyo korua press statement ya lingista liki 12 mutinyo kabiro mwakoyo asabetega gukwanira igoro yo kurusigwa abisi no mokoli namba 2 kumuskera ila bolodinga nero complain kera nakwenda muri sageta Edwin Sifuna because nko igwa burudinga gatebanga Catherine Omanyo nero mo secretary general ne na nero mo secretary ODM new leave new secretary general and the law dichiko really bagenda takuingerelia set tribunal Bonchumuligelia sepeje gatana limo ye gazeti ya The Standard ngo kwana bale otebanga bono gaiga deal nigo ya salikiro mwanchumulige karaba ko babago kwanera igoro ya omoskera Vile Tuju ne bengi kurunga East African Development Bank ye gotebanga nige kumusabanya ariko bagakwira niri kabeso li bilionia ya menu gutakianda na omwanchumuligelia sobwenge gaiga batebange ebengi yoni go bono yegete egakana mwanchu muligereli konyara kabake gwanchira na kelira Vile Tuju aligoteba na gaigase kegambero kelige kurukunga kya Nairobi Commercial Court kose mwanchu muligereli Kenya kabake koligerelia na mono gukwanira igoro yomo yukabero mu waziri na ndo kabero mu bunge bwensemo ya Raria Dara Vile Tuju swanya tkabago kana tabwe na tiko tangaso ko ba bankrupt tekero tangaso bankrupt gogo tebunga kwa bero mutaka tobwa tikende situation ngetera kanyole mbesana ju Immunity gono roni ni tokobogoli tokobogoli chigasi nchirente government offices na chiro chotabogoli yakaira keroba korra MPs bago vet abantu kuna chi minister chikwende chigasi chenene ngoboli bale also cover declared you are not fit for maremu CJ Cyrus Jirongo ngakia manera nenyorte chinga kichi akaba declared kaba bankrupt mwanchu muligiri gaiga bateba kubwate kana nena chiarwe tunumo ne chebina okurunga wayuwa mungare ngagoteba nga nigerabe egentekebe konyara kaba bakumuralia Vile Tuju kaba omuntu mutaka na kili bagate mwanchu muligiri trekera asawe nteko bagakorali gukurende sikilira Vile Tuju akagoteba enachi unigo ya mweteli baga lyo konyara kaba gakwegerera mali yaye na asiboigo mwanchu mulibateba bengi yo ekera ya nyartu kaba ya koregende gurugwe auction ya audit na koligerelia ensemo ya mali ya bugate nigo baya nyorte chinga kichekera bakorete garenge bilionia ya menu gutaisano isatoinye kurinde kubwatekana na Vile Tuju gagatebanga gwikira boniga niga mali yo aberi ga comment kerengo kiaye igenta gotebanga nigerabe mamincha yelichi kukunyara kwa babako ile bintu biaye kirabia kinire ligoli nabogo igo mwanchu muligereli bengi yo nige kwegerera na gotebanga ero talinga Vile Tuju ligereti kolendege ligereti company kurukunga Dari Limited iyo gotebekana nero ebwatali deni talira Vile Tuju company ya Dari nige kubwatanigwa na omuwaziri oyu Vile Tuju nesiginyi erekotini kolendo mwanchu muligereli segento gyo kuminkelinga abasaye nigo bagenda guika asinka ya Yeri Karen bali nechi pigipigi gwetani emia yamo babuguri tibibure nabakanyara kwa bako taka kumurusyo nechi nguru tokaranero gwa soko gateba takuru enka yaye kubwatekana nekili yagateba nganigo bachire maminche lichi kongaire to mo director ito nabwate clip ekyo tigarabe kasi nini turaigwa ngaki Vile Tuju okay nagatebinga korera kire chingaki chweya Vile Tuju karakoba taliero mutangania sebali ba rorekane Moses Kurientu aroche nera at some point eloni abere muchando makabeso Yendongeri twakwana gali kwa bankrupt anya kore member of parliament metega sino kwera rabu speaker etangase kero kali vacant anya kwa chiko sabero ne waya siringi 500 obwerete ochake imagine oenda ko sabero otabugora qualify ya 500 shillings
yani ndege ntogete kego damage ye kwende your financial reputation ni miaka mengi sana but rende maende karoko baba declared bankrupt creditors na ngote bugubale tigo sironio ndo itabwa tibesa kumuchanda moya libaga moya karamu alibaga lakini naro nyokobwate company kune yedari ya oyonde mate you see even being director so no roche bintu bya company yao lakini you can't act as a capacity kune director nyinyo litenga kemo timatiko se CJ Nero sabite abega gotebekana koba bankrupt gusenga kiale kumate ndiro gwikira naye kera kwa ikiriru bakaberere mono kwenda gwatebanga nje ya tingo nyara kende nche tindi ko nyara pi gendo ngelinda abengo koro mwanchumurigeli mugano gendrete ga kulinde ntate koira na CPG yakane nyo connect ne mugano CPG yakane kera tugendete ko ganye clip ikyo mwanchumurigeli kia almost kera bail tuju ekera nyara tukaba tebanga tingorwa yori mongite mongirera rieda montindeke mara uchakoire bintu ibyo mawangora na matanga manene sana matanga make but tigata taitucho mane sheria haitambui iyo vitisho tigali chiko libwatiwe limanyuwe at the problem is to gocha gotishira abantu ngabagoite kubwate chibestia wachumuligereri tigatora igwa inkwane yae. So basically what happened is that the judge made a ruling against me on Monday. According to the Constitution, I have a right to appeal. But the Lady Justice insisted that I don't have that right unless she gives me the leave to appeal, which is different interpretation of the Constitution as far as I'm concerned, because Constitution 2010 gives me the right to appeal. Now, unfortunately for me now, of course, you know there are corruption cases on this matter, right? People are arrested at my place because they were insisting that I must give them money for this judge to allow any appeal, any stay of execution, any status quo. Now, I've already made the application. As I'm waiting, the agents of a gentleman by the name Chebet, he brings a fellow called Kiprop, Mr. Kiprop, to take over the property. And they have no court order, they have no court papers. They just think that they can come and intimidate me so that they can come and take over my property. I've stated very clearly, it's very simple what they have to do. They have to shoot me, get a big burial in Rarieda constituency. I'm sure my constituency will come to mourn. After I've been put into the grave, then they can come and take the property with those. Ido mheshimiwa Rafael Tuju unoro chago kwa nagabu nabo igo mwanchu muri muganore CPG akane noro gukwanira igoro ya obusagani bwa korekanta se chinga chiabo nabo igo oyuto gote byoro muliki orengo muliki ya serikali yomuske William Ruto selieta irungu nyakera nere se hotel yaye gasarenge hotel gosomo bogani igoro nga Fairways hotel eyore chisemo cha Kisumu eye koba ke kubwatekanirwa no oyo irungu nyakera nera sabetga gusaganu ibintu bigaba bigosaligwo mwanchu murigeri noro omuganure gabwase bagukwana bagotebanga nige bago byarorekane bikareko babigocha nagosoa asamali abanyane chweya gazeti ya The Standard yo noro mugano monene nande bayote chinga kichinyinge ase chipechi chinyinge latest development bagotebanga kurwa se siasa twarorire bali bataliko tebekana kubwati koigwana ne serikali bagosagano nabo igo twarorire bona abantu bene bakubwati gwo ikachinga chiabo nando gosagani obo kubwatanirwa mbaka ase chisemo chiabo cy'ubonchurire chingwana chiabo omate na nyakera ngaete gabute tukararenge director sesio ya KICC nwachite kubuterwa ne serikali ya Kenya Kwanza madige ndongera kolete ngobono no mainenga kerota liko bwatana ne serikali na bekori yenjerende yoko gofi lakini rende that is not the way to go Kenya twarura tambe ntuli Uganda tigali chiko litumekena gego ikera nyanya kera no maene tanya waka na teleki basin
authority rent nero akana korango korole business buli muntu gwabolize Wachubuligiri na liarese chigazeti ntaete chweyo opiki mugano ula se gazeti ya Taifa Leo ototebi tumaye kuyaliga togenda sumutimuko Taifa Leo tintaete nyako irora yakawera umugano baite kifua mbele ganu yu wafanyakazi wa Raila Walia twanyuligere litwara ngabande chiga singa chia bere chiko kole kwerende chiko era lakini ndigererie megani bere tatu ni libata banga NTSA yabekirwe stopper gose koti yarateneniri chifaini chiri yarenge gochikorwa gwetera umtandao digital gose li chikamera chigo kubwata cya gutumira kwerende fine assessment yao koti yarateneniri egere baigwe bine biga bantu bairete ninki bagochikobole umugano nulega ogera nago sabali bagange tonyuligereri ekoti yatebirenga chi family chitware gento gekorokwa upatanisho ose okoiwanana egere barusie bine binge kotini ni ngana nkorora ngano ena stokorwa ebwate omosuko nande oiso kunyora Innocent na Diana ndire kero maraga renge Chief Justice atebete bine bune byo bole mundu seli kotini abagaka banka gari na abatuleti na abagambi igoba bwato bumanyi mono ba understand mono igoro ye bina bye chishamba kubwa kero mugocha kotini na inde mwiso kagenda mwikaranse mukwane asa family asibine kenyoro na bakagota bapana oro bagweru ari ngoma nyenyori goika ayo gacho kabekera muino gaiga nayo bwata magoso igo mora konye kero kenda no ene nibo ego chigo salika kero mo kaenda kotini igo na bondo cheta ibagaiga ngende batebirenga chachi ya high court Eric Ogola obeire kagota banga baminte bine bibianka bina mugaeta ine bina nini byabaremo bina karo kende gotaiwana na ase chi family obaira kagota banga yaya irania bine binka abantu babitegerere na ende nigo birahero bwango kubwa kulira ekoti egento kende ndochega EACC yachakire kumuleka chi county chi nyagitari chi county igabwa sabara lirenga sometimes abarwaire babeire bagosabwa barugento keke egera bakonyu bwango batebirenga gento keke egera bakonyu bwango gento keke to bekaraini gento keke mariogo naro ayeto chikogora isiko gari igo EACC achakire kumuleka te county chinya gitari chiri chi county gweta libaligerelinga nobo maene uchunguzi bachakire egera barore no maine kweli umuntu arwarete gobwato murwere nyagitari lakini kwa mayago tabigunga karukende file eli tebwango karukende kwaralire mbobe sana Innocent orwale tobwato murwere lakini yote bunga karukitu kidogo mwancho muligereri ni gochetre chitake merongene maiga yense mase mambia bono nuru chetura sense mechi gazeti chwe yora gotebiri ali alese gazeti ya Taifa Leo Diana na bwate gazeti ya The Daily Nation nchini bwate gazeti ya The Standard intagete togendo mutimuko tokoira na togendre kuligereria ali alese gazeti ya semambia bono Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusia
cia electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiiguru icho chigutumika asichikanisa nimeiga au tuline sababu yo kore talenta mbe gucha kurigie byombo bunebi totalera somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye omukubyo neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ebibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tuchikumirana naye kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Geria tugazinde tegosangana ya ali asechiga seti no koboko kwa nigomba tegazeti korukonga The Daily Nation page ya kabere ne page ya gatatu ronda itosangana mwanchito muligira ndakumanyinga litkuligoro abarokiwa kurase school ya Kapsabet School eyo yabali babwate obolema bwokorora osaba bwato muchando bwokorora mwanchito muligira kurase school ya Kapsabet yabana 11 babete bakugwa ase septic tank timetio seino centenario kubwata sewage senario ko nareju iskuri goramba gwete ase sewage septic tank yo mwanchito muligira asoyo mabete kagusiyo bugima bwae nabo 10 bakanyara bakumnyoki wenya gitari ya Kapsabet County erifaro kwenye mbagende tokonyoro bwena tokumanyigwa mwanchito muligira nga tibanya tibakunyora chingo machintindi koleni tokotebwanga next tano injuries sigonga sabari sinyagitari mbagende tokonyoro bwene kolende nigo tokotegwa ngali tukuri garekero murayibwe nsare wikirana se school ya Kapsabet Girls High School no bachite bagaterena asibata iteko kotegera nabigo koliga tiali alenge kwenekiwa nalio banyate bakogwa babatebe septic tank yarabelire segeka igonga konye ya gotire amabati ali ya igoro nali banyate bakogwa kolende mbanjarite bagokonywa nabigo abarai abakanyamba bagokirana n'abanyanyimba sababolitie aboroki ab'ekisukuru yo kweneke abona kolinda bali aboroki wabo ne wetebe bwato muchando bwokorora kolende banyate bagokonywa manchito muligira no mugano la CPG ya kabere ne page ya gatatu ya gazeti ya Daily Nation yo kwanere igoro ya NTSA bono ekigambere kerene iko kiabete keguterenia chifa inchikoro kwanga instant fines naboigo ogwakana gwechibese gochia M-Pesa bagotebanga direct gochia M-Pesa nigera chikolento botutuka na abantu abange bachikonyara bali bakolenda chimessage chobokora kose obwoibi bogendere gochaka ase abarundi chigali n'abarundi ya boda boda kole nigo baboliwe kweneke buna kubwatia bale eri chikolia beteri kubwati kobekwa yogwakana gochia se ebengi ya KCB machito moligere gaiga na omo director tenete kyombekia NTSA Nation Ngodiwa kondiwa nero gukwanira tinga kiabeteka gotebanga tari gochikwanchirana babe bagwakana gochia sempese kiagaranigera beke gochanda abarundi chikali na abarundi chipigipigi manjito molira chinga kiri chike ligendete kurigererwa nandiria beteri gwetiwa tigatorari gatia lya gochikwene kiwa igonto beto kumanye igonko eguno yo mito innocent natebanga bali bakotumia chisemo chia TRM mobekire speed moganiri gotumeka usekero gwetororo no bekire speed yeli goiko manjito muligeria nechisemo nigonga tubwatiri chikolia para narayo ase gazeti ya Daily Nation epechi ya gatatu
bugano uyu bwabana nabasiretie obugima umwana uyu asiretie obugima bwaye aseseme ya Kapsabet mwancho muri ligole page ya gatatu ya gazeti ya The Standard chweya negento byo kumisana nige gotebekana abaibuli aborokiwa n'abarayibande barengese kenyoro banyorteli baga batete kuligelia umurayibwense nane muno banyara kwa bakorana ni moto kediaye septic tangi kanyoka abana bagaswaime soro cy'umwana wayo masiriti ubugima bwaye murayibwense no warenga sensemeyu egento kyogo kumisana so sad. It's so sad. Mwancho muligelia kada togendete kuligelia ayo nigo bono iga ekigambero kyanyara kabage ko mwachinguru Nodina Haji ko irali bagalia ye kuna umo National Intelligence Service boss mwancho muligelia iga nabo nyara kabago gwesomera na koranga mugano yunga kyogoteba gole page ya gatano kabire asiga zeti ya The Standard ya so mwancho muligelia nabo iga bajumbe page ya gatano gatatu bachakire ko korobu unengi na koranga kigeti ya talanta kyanyara kabage ko ira bilioni 10 nugutaisana isatosobwa gachibwaye nigo mwancho muligelia iga bakare goteba nga igetiekyo nigo bono getakire ko bagikurigirirwa senchire bikirano nindo chega igo mubunge bwensemo ya Ntiwa okurukunga Martin Wino asagoteba ngo okoire getiekyo na mono kurwa se goichase wizara yoburedi bwime nige korokinga nigo bono kororekana koba umuchando mwancho muligerirwa goteba ngo kunuko bisa audit report ekera bana jeshi bakwagacha sometimes ekobo umuchando go audit umanya nki gyakorekana agatebe getieke project yeye bono iga igere insi okopoko kwe wizara ya Ministry of Defense. Archaeology. Jamong the institutions nzikata Kenya KDF. Nda karoba ile kwerende ngo deliver bale. Okay. Ngo deliver bale. Okay. Mwancho muligelia makubatekana n'umuchando bw'imbura yabage gotwa sobonge ye toigo nigaboni go mubaro bwa bali banyara kwa bago siri bwa bwa ikira bante 50 muganole CPG 10 nabo kunyara kwa bakogwe somera na komanyanga ningi kerororo elio onyara kwa bago koranga ngakyo kunyara kwa bago kwemanyu mwancho muligelia igabanya nyimbo nigo bagendrete kunengia koranga abono bwancha nimbwa babo gosoa igento yikuru kwange kemoa asomo sachoyo magotebekana arorekana ase video akareko baga kumuito musubati musacho yoro mu conductor asabaga tebo musubati uyu ni garorekanete kogenda gakorete lyomana ase stage ya mo igaso mu cyo Nairobi na mwelyo lyomana lyaboli kairero musubati kubolige na gwatekerore kigari gendo kyaro chikanete somo sacho uyu imugete na konyara koba kagoito musubati uyu koyo linete gal kuruburu achiagate karwa ya change ya 1000 agatekero raringi n'umwana we school bakamuiraniri bamuiranirite 900 na naibwete in social media tindaba niriko muiraniri nje nyigwete ngabamuiranirite 900 unana bwati to mugano uyo igo musubati yaringi n'umwana we bari kwende school akae conduct elibu eche nje yaringi na inanda dikiagali transport yaringi 50-50 bonemia conduct gatamani chibese musubati yakaenda gatebi driver chibese cyane nchi atigari change na ntino cyo mu conductor ko driver kabarudi kamotebi kora bunutagite musikole ndakaira magina gataka gwata nabo gwata bono ati karole kelingate ne tari correspond karole kelingate ne 25 lakini wado bugadora igara wado chega igabagateba oyo bono bayo batebanganige korekana ambungwano yo gabwa to montere bagabwa to bwanchani no muswati oyo na nigo bakarego tebanga lyomana lyabo bakarirete segas igonto bakwiki go charge mangana yege nkantu ata aru potini kai ai ndo babanya ine se gazeti ya The Standard page ya kadebo igongo kwanerere yo kabiro mu waziri Aisha Jumwa nera gotebekanike gambero niko bono kyaire company eli kurukunga tigandara gotebyo mwancho muligelia selietalia ye kurunga Beja Venture Limited bono lya iruli bagali yo kunyara kwa bage kumuunya na kumubwatyo mu waziri oyo anyara kwa bagago akana milioni 250 ekyo anyara kwa bagago kugule nyumba umwaka bw'ikiri 2023 mwancho muligeli aya niganya kwa bagago ikenigwa asekegambira so mona chebina selieta wayu amungale anyara kwa bagago anchirana enachi abetege kuruwegwa asilitagane karababu atomugaya ni mwanchu muligeli nigo bano batebirenga nigo bone company yo etakire konyora chishiringi 1 milioni 50 nomo kurwa ase
mu waziri uyu mukuru nabo igo banyara kwa bakoranga ngikeli bachiko bagakora ichinde chinyara kwa bachiko bwati gumoncho muri liga nabo gwesomera na koranga ngikeli keroro Aisha Juma nero no alese gazeti nyomba golete 250 million kigambiro gyatebire kiberi covered kurwa sare maete innocent timanyeti osene kiburi osengi ngoyo rora abantu barase serikali wakanwa bwatu mushara wakanwa bwatu marupurupu umato muntu wanga wakana na inherent asamenyete wanga wakana na inherent because amaita toko makorera kende asabwate biashara byaje wanga wakana na inherent kero kende lakini takumanyanga litu kelimo na charwe ekero gike ororendera bugwesomero mwanchu murigiriri Diana bano naye nakwereri bagora totebi chwe na bwata mangana mansu ase gazeti ya Taifa Leo tutareka sichwea gaiga gazeti ya The Nation bono nigego teba buna umwaziri bwabo chenu Aden Duale nigatebiri nyagitali ndio nsitari guchiko bwatu ko bokoreri bwaye guchiase abarwaire wetera somoro birio sha nigego chigosieke poto oseko ye suspend inyagitali yejwe poto yasha oseko suspend inyagitali yejo neye maiga yabarwaire abange goteba buna ense ya Kenya nonye yachagityo moro birio sha teriko bakonya kuri ne kwegure chwea ngabono nchigo siekwa chinyagitali chiri stari kubwatu ko bokoreri nonyere ne chibese chigasnire chigenderete gusira kurwa sisha narora nonyane asegete nararenga Duale on December ate birenga nachiko gutupiria mbali chileseni je chinyagitali chiri chigo seria abarwaire tagate Diana uligeryo mugano no urega bugoteba uringe a headline ya 2027 Supreme Dilemma egara muligerya manyanga ninki kigekaro muchando ekera abajaji bekigambere kenene tutaite kumanyanga Supreme Court matukali yo chaye 18 go chapa yokuruwe nachi ngakibonere in limbo uchikokole mirimo yaye ase egazeti ya The Daily Nation na rulengo mugano monene ase emambia bono mugano Innocent nigo oringia page ya kanene page ya gatano aigo gotebanga bono nigama bagagu chikoboro atatu ntobwate omo wakiri orio nyatika gusirio bugima bwaye Mohamed Munachebina Mohamed Ibrahim oyo betika gusirio bugima bwaye omwakoeta mutinyo gatano oyi 12 libagali ya Ibadan baranyoro muntu bakubikororo nabego togotebwa Munachebina Njoki Ndungu nere nigo bono abire nominated kogenda ICC ngagetene chisamo chiri chia Hague necheche bono togotebwa nga bono nigama bagago chigotigara atatu no bocholi boikiro mwako gocha asabaga niriko bekemero birio kuno bocholi ubugo chigokorekara ngagetinga ganyotigere chwe arayo kwanira chwe no bwate background yo mugano yo sinini igoro bune kigambiro bono kyoro chekenene Ibrahim aga siriwe mabwaye Mohamed boygo smoky amini Njoki Ndungu muswati manyeka nitoso kwegerera nakurwe na chisane go ukwana mangana yo bwanchani na okurura abana na bintu binde nere kogendale ICC litali abere likurwegwa nkagere tomo muna chebi no manene is likely to retire Justice Philemon nere ngo retire Philemon mu omokonya ase doche crisis grave Philomena apart from Philomena 2026 maite the Supreme Court ngochere ya kora binengere kubikora ense ya setu enga kineroro eyunda maite go semba piti the deadline because te baise go ikera 2026 to aso elections to maiko te bugunga mbabu ati treasury mbabu ati the number eragere baikaranse kwerende baikaranse gotegerera election petition especially for presidential petitions egento karon kelina ki anga ki etobwate kurubono ngakitora nyare koba to go fill those vacancies abanda abagwika babesaba nakiga kora babege tusaba egara karaba wakachikura yaisa gotoka ngamba tatu baro mate bake 3 mbarato konye lakini karo bale 7
ba waka 43 twanyorire lichibu inere crisis tora twari mutwari inki tora chiko kale kwerende na no matenga election chia Kenya buna to waka chikura temperature nere guchiyaba yaba embe. Okay. Wanchubuligeli mugano yule gazeti ya The Daily Nation. Innocent. Kera to kwaniro mugano yu. Maybe interview muligeli ya Keigo. Oyo deputy ye Philomena Mwilu niga guchiko ende miaka 70 mwaka oyo nalia guchiko so miaka 70 mutinyo epi mwaka gocha mutinyo kane stariki 15 igaga ni rikuru abisi nabe gotogote bigwanga guchakero uchinga ki omuske mwaiki baki ariko rigyo braimense nabayigo Daniel Arab Moi negatia barayi bali batanyati bakogenda sekigambero igoro yobubwi bwabo kolende guchakiro mwaka 2013 kero urumuiga Kenyatta so etabisi usekera nyatka gochoro buno muraibense na nalia bachagete wikera nase ebigambero bako rwanelio bubwi bwabo yino muske Raila Molodinga na guchikega bagotebanga no nyina baraibande abajumbe negatia baraibande na barogwekero bachorire nkunyorurenga okoigwana nkoyo nga ningobwa bonege ntuge kwirira banyale bakubulia ngakero bakogenda vacancies echo usama bagayo nabenga banyorire abana chibi nabandi. Okay, wanchumuligeli no iwete kigambere kenene bunakere bench netakere koba kebwate abana chibi na batano babere eliyo nyara koba gokumanyanga ningi kirikero ramangana na mangaro regatiyo mungwano liyo butora yokorekanaga kubutora enoti y'ishiringi 100 yamo ase umutandao TikTok boneke gambero nigo kiarule ogochikanya ariko bagakuigorerwa nigo kwanya batebire ngari chiko bayosikiro matuko 8 kurende bono nigo banyara kwa bakuruwe na chiyo mwancho muligeli asatebire nga nigo bono iga abwenete aigorerwe na anyare ko bakera igorirwe barorenga kiekorekana kurende abanyanyimbo kwanya nigo basabira matuko 8 bachake okorio ubu tukibarorenga banyara ko bakonyora ubushahidi bw'isaini wiki gubosyo ande ba request 14 days kwa yo gutandura mu muratandura jibese TikTok ya ke record emi alikutora chibi lakini ni abe ya ochwea amaskana rokoro kiebeseyu kurunga amaskana rokoro kiebese no ni komi tali amaskani ne sheria na benge flag ebesa isa legal tender it is a property ya Central Bank. Ya nkagite no ene ebendereri nero giribali abamura bali ba abasomali barenge bali bare koyeta chiranzi walishikwa igori chiko na riro litikali bwati so tokomnyoka kotini atabia jajinga nje naji tenga kole konda kanyora shilingi chane 300 ngatandoleni ingi mokomboli no that is not your property. That is not your property. Wachubuligeli echidichinga gichachwa ya gatatebye meganere se gazeti ya Taifa Leo tokuyaliga nikogenda sensemi lichi cartoon. Taifa Leo kunere igoro tagakaya mo Innocent na Diana ndo chega ba otebanga ebintu bya bere bikokorekana omuchio na Ivasha be gose vituko ni linga abantu bokwengenta babere bako babangi naende aba bakwengenta nigo bale mustiri abasaja nigento gakara bakwengenta na matatizo yege family gotwara obururu naboigo mbaro chenga uchumi yagerire abantu bakole kwerende bakwerusia obomoyo ngororo mugano yo murega mugano uyu ndoche ngore banyori gete igokorekanete mwembe kisi ana no mate mwembe asabere nyama ite mwembe na ndekero ko mutai mwembe uko nginyuria sigete gali bakorosia mo kiongo supu na kiongo korosi ebirenge bikorokwa ndare yusupu na kiongo mwagoria bo manyano yese ni twakane totebi elie twakane bese tutangase biazali obusire kangara wata obusire oroche customer jia uchire Nairobi lakini jinjore wana ga enzamo ya mwembe umongwana yo mana bakasibete kenyuwa agatinda gatinda kabisa buli akamanya kwaende kanisa
Raike kanisa ime ogo ikaranza chitake kanke gange isano. Agungu siyo kwanera. Abungu siyo to kwanera mwembe. Muntu chire nyure bintu bya yasanywete kurubo tukobona mambe atindete. Adabanga n'ubugindaliete. Umanyire kurwa rosoire. Ekanisa liaso ekanisa ogo ikaranza akeigo. Lakini abantu nabana utesetingo yo nere amachayaga igaetania. Kuma kurwa roro kororanga omo fato yole korandia. Uzi wakali divai nera mutwali abantu lende bakwegwa ne lisakaramento. Okoleta shida ote balende umufata badiyegire je bebo nindie tegento ndoche kwale comment kena wana ko babya mata bakega bidia kanisa gatendena agasoki gusike kanisa kamanya kwenda amagana faith nabako usada tutaite ko sororo agatebaga na inje zivye na inje zivi ne nyomba ya tatande anga inde mu atata ingingo koro tatango sasi ekenyu ya tata ya none ya kirindo tali nsivi wacho buligere gwete kare ko babiko kare kada sebijuru kamera ge koroli ge okonyora gazide ko gusada bongwano uri kwaje to kababya wezedande kende kimategeri kyo mufana njira nerawe kora igogetinyi biyiga abakeneye kanisa kiringe gotindi kelitali kyo gotindia kera tinjiri biyiga usiba biyiga buneke manyereri kyo mubero Yesu Kristo break the bread buna enchira lende yokoro kinga ki amachiko no manene ngaki akoreta service tule amagana yose goje kanisa ongwano yera kaligereria karanga father garoreka ni gutware gintu kendekeya na moite kebatiera ngoburia lengi batamwerete choya tiara time na moite si vamos sogeti scotching kicho divai linki gako erebe kire gari ene ekibekira likisema lakini mokoreki is nini it simplifies the blood of Jesus abantu abakora bakoreke basi yes Taliban bonds omara byo yarakajera lakini chwemete edivai eline chibasa che kanisa sokogora chwe atalige chibasa che kanisa kora tegera litangani se kanisa toliko genda igo litangani umanyenga kanisa gutangasa bali be yariganetie kware ligereiri nande babatisire aya nonye ne mesa aba ekera abanyanchwa gose kanisa SDN nero bagotangasa bateba bali be yariganeti konyora emesa yomone exege garo kike gigitabu gikarora egetuge bofado kubuguri jigoro akiariganiria akirende richigondereri kerekanisa ne bwatiri chikoriaye doctrine is very strict the gentonge yora imoko chaka koraliyo bona gento chuya chokokora nande au chotote gusinaira nite kanisa nonye ngocha tuli twakomboa kanisa twakorera chi meeting cheito chige family none kera tutaite kugamba tutakiri gotene pulpit yogambe nabantu nonye kwegwe kanisa ayo gusukiri bagali yawo beke bosiaiga asaka megari ese pulpit ya nasachen ngo bayirande Mombasa ngolera gakoreri bagani liane wa interview yale ko ban Jesus Christ of Nazareth yokorandia ale Jericho ngaya ngora teza kayo Jericho I think no akorandia omore byo lingo seri waring yale ka bagi Jesus Christ yokorandia Mbara ko bata come into asende inwa barebi inwa bakaya inchuo asende Bibilia nero nebwata sesemo yaye egoteba nga mubasa gokore nyumba yane koba chiro ba aberego okay to njeti gamba ile Mombasa tobeke Mombasa John Mombasa mongwana yomo moruyo yango nyakomotebia na yura mangana no kabugata musubati asigete na yura mangana lakini bono musubati oyo tabugati evidence mongwano oyo ine ngaseti ya taifa rango rusia mangana atali mutwane mongwano oyo koruororo ku ogochiche magorobe mokoragira okorara chwega gyokore kana kubuga doyo dayo kodare bono kaya ikabutuko omongwano oyo ogwesoera na kia wesoera ogochaka korota umusubati oyo akabwate mukaya kunya koboli na ya ogocha kwa
kwagenda okoro tagabu okorra gosene conversation wa ate kabengiya bono bakakumurangeri elieta liaye omusubati oyo okorra ta koremereri okoboko butuko okomenyo mogaka chinkundi chichieto okobange bintu byayo kogenda nara inabwata selituko liaye Chumbuligiria mugaro yo chua ya timati sumbuligira batateka comment kuchingudi kachingoyo batumere bakorota loudly actually etoka wana gorungo wana tuli chigalimbe ko Nairobi abantu I don't know why Nairobi yichitoronji sumbweta abantu bagasoye galimeiga mugasoigoro barali mambi barali unabona igali tuko lilikuwa litanga lilikonye konye mbule tarachepe sababu yao gete kwa karali gwa etani wastage kwagenda busyo kweba ninjengo iranili okay tigale romo go kombwate ninjengo iranili tiganda bwate sio yolo gwito yo nde chindo ayenga kyokoreto busaidi nyumba kyokoreto busaidi oja korota loudly ya kina nda kumurangalia lieta lino tingo mwingi daya kora rodori wacha gateba esoko bwakire nje tingo taro wacha bwakire silent akego tebene ya padromego indaro chumuligira lijia mutogire chitaika isada isato mega chisa ibere babebo edra kora onye ke message nero yanchire wangu eyo mwalimu Charles Rwanga by 4 exactly 401 yekire wacha kamarota Charles Rwanga golubenye Kachifani chitora gorojinse bajirija bila ground ngenyera basement kwaja abasaba ki list y'abantu bari amegeto babo Weldon Nyaole Silve ore jitoro imuri ndaje cyaka gocha kwakorwe ajomuyeli wikira tiga toge ndomboti moko toira desemo yo mwali ntunde yo mwali akara tochikoba tugutwara chinga kina lero ochega igase studio lero tukwana iguru ya mate kintu ngere tochikoba tugukwanira anamono choya ukwana tulere mambia lero iguru y'umusubati gutigo mutakano karomoke kwanyora nga miaka ya eteragendare usitu abere tukobetereri sana turutamaraba igo musubati yo ago chanchirwa agende gosenga kigo cyaba aigana Nsoko TV kianda chietire maga hichinsa ibere cyabona mabe Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi ebagoteba ngo yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda tro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili gonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayamkira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wata kuruchitana nyachense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Kera kama tingatara, daike taoni ya nyamira na lena shauri sangwe, ngararombo ijana. Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwa kolire mirimo yawo ye lituko kwabukire
orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ase screen ni chingero chikoletwo na Mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omotoya kabwatwa Bakaliya omotoya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 omwancho muri rebo Nsoko TV igeta sengi Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amang'ana amaya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingoro kwegekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene ege Nsoko TV oboroso obwomogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwatira iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobiri yaitu ya Nsoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email nsokotv.ke@gmail.com
boigo nabo gututarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV Oboroso Womogusi. Eye Nensoko TV Oboroso Womogusi. ya kegimo mwanchu muligeli bw'Ensoko TV chetire komine sana ibire maega yechinsa ibire sebambe yabono rero na mentre igende kurukunga komwa extra time nara mubeka ngara matebi ngandara aligiringa kyoko ko soli fast team rero na matebi to end extra time nere to tebiri dayana era ndana kora macho kunyu choya ora rero no letuletia rero na so ire tuleti ngwa kambia manaso ko mbeke tuleti yega gobwate bibilia mangana gobwata mangao amangana naye wacho le topic tebi mwanjo talina chora tebi mwanjo muligelia topic njerero nkwa yu ne bibilia okay igono no mo pastor yo koranza ber motai nerera alige karamu alike ibu ai karansense okay Banchu muligelie sembambi yabona buna nagotebi tutete go so asenkwana mangana mangago chakolekana chinga kichinyinga makweli ga kwa unfortunate kera makweli yakire kwanyoranga bono yaikire chinga kichiria amatego tigara kere nobukendu nande chinga kichinyinge kwanyoranga bono yabeire omochando monene ngaki abantu bakogendereria ubugima anemonekero musacha kure young father osirire utigiro muswati bwate myaka 30 utigiro muswati bwate myaka 25 utigiro muswati bwate myaka 29 kwanyora nga chinga kiechimba bwate gusino mwana oyomo na amate buri atebanga yayo muswati yo yera no tukumubwatira kobokoga iga bateba no akobera gaiga bono mjadala osokire bande bachagira bateba onyo muswati utigara karomoke natakira rwari agenda algibo gimoro wao abande twateba muswati yire ndabu no buoya no agotigara clan yekikia no achakire yamate yaye no akobera abo bande bangina mbabwa toborori bakiniri abana batige twarabakya babeira abantaba nene nande bono munike gusinkero kiamanya kubwatana giaso abakasa mara baya toja twaruta chwe twataka kumanyanga no chotigara aiga na mara bagwa koreke kwaruta ono nchirinde gara na gatebye topic ye ko era baligiriri baitombale babere muligiriri itonaro mboli ondaka mbolia na teba rero litukuri ijuma kera tugoikaransa tukonyara ko batukurigiriri amateito rero tata ko feel free tukwane tosoke birenge toiso ko twara reference ekesingere kyarabete gusigaria ndege kaba kyogocha nationwide yani gekaligererwa no nyene chi TV chi chinene ebesa kubinde bikamba gotomanya bobe ntoroche tingo nyoranga yali alengekero musubati getari kubetererwa kuruta amaraba ndekero tukuligereria umusubati uri kimyaka no makolenge nje na boleti riswali elimo nyuma ndarara umwabali kumuita abagaka bekinyulekyo inkibale ko guide gose inkibale ko kwana igoro yo umusubati okwerero musacha okay naende tonyorega na sentino to kuchiko swasenganie umusubati okwererwe nere ayeguo bosubole karaga ni gutigara se family inyoranga mbu musacha kara amwe kogenda nguchitole konyerigereria okogenda ukonga kigokoba nero nobusubuli bwaye sana karokoranga family yacha kagoteba musubati oju tigagende especially musubati ubwate abana noina abakeiga sana egocha korwa family members bali beme mono bamuraba mwabo umusacha inkyo matege kokera endemero barucho itigagende na gochi bakoreki
to siboke ntomaete ngagusi obore mono ugose resources ne chinkechire kino kikegochiroro lakini tigango toligereri rero obosibore naende tochikoligereri nga epipiriaro nkiego kwanera ase omusubati okwereirwe omusaje Mwanchumuligirie kera chwe ya goteba nga ataitarigire kuri ese Biblia gokwana ase mambi abono gongo teba nga usubati uyonyere ndere konyotebire nga no akobera agabu andaga teba nga no akoba agabu yusungu kero kingo chekire mwateba nga till death do us apart lakini abande twateba nga makwili no nyachicha e amaterige bwente gutigara nyagwatigara koro mutakanu abero mucyuyu tobasakuru oro chwe yagera bwate birengera libya wagoteba Biblia ngo tebere taite wete se bibunge bibwango egera ndangiri umurigire lyato tebinga kiera keroche gotoko musibora agende gosenga kiego cyaba chwe akaiko utakande nakora reference umaite pipe kana ukora reference ntagete some message nera yarengera kini yarengeye gente kyao nindo che Laban Somaturi era goteba nk'ebinte binene yere different actually igaye tumaliri twali uchikoba tokole se gazeti ateba ngomuchando monne Kenya tubwate ase abakichikura nolinga umuchando monne ngo tubwate aba urasa abakichikura agateba gabasa kibesa barai nabo gateba nga ekinege kogera uburayi borobobe kagerete gari ko bagakorige litwali ngese chigazeti nabo igo asanyara ko bagateba nga UDA na ODM associates must be rejected at the ballot come 2027 Labans gochole wantebinga kotumachi message tuliko soma twayesomire nonye yalengia asekirenge kya lakini chinga kie cyabono mambyo moncho muligere togotebanga amakweli akire unfortunately umuswati utigiru karomoke kera tigiru karomoke musacho yosirire mutigire kabwate myaka totebe irabe no 35 go chance mbabwate no mwana oyo mose babire muswati oyo toko mo release yagenda mambine tocha konyoro chiro rwao ngakio chayaba gose igago tebi bono baba bera ngakie na liyo chaikira bono muna lero litukuri juma togo kwanera na boranyore ya matenere boniga ebwate birero etaete gotinde ko mwancho bora bitoke no mugaka bwenkeyu otigire familiar very young nande bale bagoteba nga familia yale wanchebera abande mbale rero onye nechigali chiaru Nairobi ka ukora gotinde ko mugako emambiriri chiko bugolia matoke na ndonye kale ore ngomo kenero so igali yumo koraki oirana oteba nchena kwa my final send off tiganche ngende heal move on chikuligiye bugima bwane ondego sino ibu America ndege ya iruka yagenda tako irana semambi yabano igo mwanchumuligereri nabontagete ochicha se studio yitoto tebi ngangi kiliyo chekiaba asaba swati yabagoti kubarabake what is supposed to happen tubwate na intue implication yitoto tebanga rutamaba maraba chweya babwate fashion yaye amaraba ali ngenjoki abwate ekina kyo mwanchumuligereri arachigoto tengenjo eba chi video chia sokire ande tuligo che kwamanya kero gotoka orasege ndugirigo rugunga the wrong side yeli chikolirie kero gotoka kwanyora ngobeteretio muntu ruta nabo kunyara kuba gwato ibirengera libyao gochaga igase studio cyo yakoga ndete na kulinya ndete ndarabu ata nara utete rara akige kamago motei tigandara mwali bagara kwana soka bwakire hello ngakibwakire gata kura manyanga no torembeo bono mbiya mono twagoire libaga ukwana na intwe chwe no gendete na kuyarigani kuna kuligie kibunge kokerete gaiga namba itegere 0788666663 asema mbia bono kunyara kubago ukwana intugo chaga igase studio sogoto tebinga kyoroche akwende ama abaki baraka batotebi abangi na totebi karaba boli engenjo yamaraba ariko ningenjo yamaraba of course batotebi ngakigo chayaba asema mbia bono mwanchumuligirili ndo chega igesimi yakire ntagete ndara iguyo nkyago kwana asema mbia yensoko bwakire bwakire bujani ngoto kwanere ala ningo igwete ngoto kwanere wakire bono bwakire buya ala wakire ndo da tele ala ningende kwa miruka nyanderema ogendra gusyo
ngote abaigoro musubati uyu gotikwa mugaka ashirire musubati nabagotikwa taro muntu mwanyi amenye buja anda abandi nabako bano muhaja nganye ayira gutangatanga musubati uyu nabako ba kabu mujiri nanda nabo tubono bamenye bakanda abo abantu bali nabahaje igo abwene te komenya gusagende abe rororo yana bakwenda banga bakwenda muhaja ruri muhaja ujagira rucucukwa muhaja ujagira kure kandi uri muhaja ujagira rucucukwa kai ngorende bagira ni muhaja kadire muhaja bako mwanya akinyumukie ija bantu babaramo okay umucyogare ngakikwata bugurwa ndakaza itaba yase nyanya sai okay mbiya mono kuruchisa mechi nyandre manga kwata bugurwa ono kwara kunyandre mapieki okay iruka kabroke ni account asante sana mbiya mono okay ikuruchisa mechi yaro chira wakilishiro tebirenga iwona naberego nyenchote yo musubati yo atira bawotigaraga abwakinie egesaku keche kwaba abantu nabara umambi chwe no iwete buna chia chagire gocha egesaku ngo kinakere kwate abantu yaliganite na ne bibiria no bwate ibungo chwe ntate ko igwese mambi abona tutawate abanga ensoko bwakire ningo to kwa nerese mambi abona we timaiti go sene system we bwato mo chanda ensoko bwakire hello we okay echigo cha chiko butoka timanye tiga sia enerelie chi akorire bono ba besoko bwakire bwakire bya ningo to kwa nere keye yogirie tv bwakire buya keye yogirie tv p bwakire buya koru esemo ya kasarani keye yogirie tv hello keye yogirie tv o mai wake simi go chaga ge soko bwakire ningo to kwa nere sema mbia bo yo mpita mwari ko nyakora mbiyere akodi ngana inje ge na ro moswati mosata asirire moswati yo na ba like ya menye kiagera na ba ko enda sako enda ni piu bu mawa mbobo boronge abana bali akurusia mabwana tabato ke statu maonyota yo lakini ndikira nyakana nga kwenyara nkoyo buya nyamu chiyo mateso naro agenda chikuli kubuki mamondo bonga kyamba bautigara bachano igo musubati ancheru arose birengera libiyaya arakabe araringi akora tali bakumubitereri tige kobetereriwa cyo yakwegure kurwa chisemecho unabagoteba nga aire chinga kichiayere bwiye komonyene arose birengera libiyaya tebe nga nkikelia atagete egere ubugima bogendere w'ikibusyo kwegure aberego bana tigatoende kibungo ego gwatebanga ne kibungo ngorusikere umusubati w'inyumba agende arwa nsoko bwakire nzoko niko to kwa dere mambia bono mpita mutuko ko chucha mbiyere na tegarete timati kwa chali tanga timati osene network yale ngembe mbo na soire okay njira ara bateba nga Vincent umusubati inaga niri amenye naende abasubati bavuga kara anyoreri bagaligi yamenyete n'abantu bako babongaini sana bakorega si abo no mukinande kwanyora bate bagendereje family cyabo nje nimbwato yo mo my brother na sirete uyinkubwatia pole n'umusubati yo nabamenyete aseseito nerande ucho uligoro mono gutubwa samagenderera ali akora ebinda akora singe tu amoeto morembe amenyete buya tabwa dishidende erebwe kaga endete gukorega cia bina ara gukora ku kawaida nande bona bamenyete buya no buguma bwayo buya kaenda naro kagacha swa mugunda gaswa gukora chigasi in fact yabwata magendero nando umuntu bwato bongo aisa ko bataba disturb di musubati nabakomenya nanda gendere gukora ibinde byasomya abana baye na kenengeri kira mubere lakini abantu abanga bago chaya basubati aba okay yagara baba stress pako umuntu ansa komenya ubuguma kumburi atari utakomenya okay njenale kuri request family ito yabagusi tubwatera abasubati abakoboko nto ba stress namara baya toje twabataye barute
amaraba bone gine kemira kyarenke mugusi kurukare n'amaraba nararo kubwata ni kwa uwo koroka n'ubwanja ni bwa uno mugakori osirete ndio ngo kumya bange kare bakwanga timaito sa bakwanga sengenjo ya kila kinende kenege ndio koroka naenga n'ubwanja ni bwa uja so mugakori o. Okay. Yeah. Asante sana. Isema mbia bana kuruchise mechi ya juja kwa igule. Chweya no taita kwa sawa seke bungu. Taita sawa seke bungu ngore tebirengera libya obikurunga kili kinzani. Taita torara seke bungu. Tuchi wasoma Abarumi. Romans chapter 7. Tuchakere kebungu ya kabere. Goika. Wate Abarumi? Abarumi. Sano na ibere. Sano na ibere. Kebungu kia ya kabere tumaiti go sena kwandire kugusivia because you might ga tonalete kwa Romans chapter 7 verse rabo iga yedere ngo kya ya kabere to tirumba kabake kya gatatu epipiria njanu ni ga goteba iga naki omokungu onyuomire nigo asibire na machiko aso musachoe ekero are moyo korende omusachoe karakwe lirorio osiboirwe korwase amachiko ali amusibete ase omusacha oria naboigo ekero omusacha oye are moyo aise koba no musacha onde nigo akorokwa omotomani korende omusacha oye karakwe lirorio osiboirwe korwase amachiko ayo na isa konyuomwa no musacha onde takorokwa omotomani chweyo tebire ngabono no iwete nchiragocha ko ayo ligere tingana ba agosoka kurwabo agenda chaki amate nabo agosoka kurwabo aenda chaki efamilia na musacha ndo ramunyome naende kitali kebe naende tali botomani ne paipo yateba. Okay. Ponda te kogende to gukwana nabo ndaligi naende kabungo kerige gototebine emiaka yomo umusubati bakaruko kabisa nkikia gareta bagatebanga kero tokotanga oyo no omuboraka lakini chwe no maete chi promise tura tokoana na boli tokoteba ningani ndasira no nyome kwa mukani nere ya chirega tinte ejentiri iga osirire ndutata tokoteba ni nsira no badure osirire ayo kogenda osirire bibire era ateba bija sana kara kwe umusacha oye kara kwe umusacha osirire mwajumuliri chwe bono gaigo chakire gonkorekania namba yito yesimu no ero chegabwo parega tukatebanga 0788666663 chwe yo chakire gonkorekani togende busyo soko bwakire buya mwabukire studio twabukire ningo tokwa nerese mambia bono igo kware na Peter Juma abobo koru South Mugirango tabaka mbiya bantu baminto ba South Mugirango mbiya bale abantu ba South Mugirango mbiya bale bo nigo kebwate kasarani ule keroka gozara ya okay inde Santon ole Santon kerokere maat Santon ya maat bono keroka Santon ndo okay muswati bono lendo tigirwa karomo ke chweyo chakira gotebanga na bakogenda na bamuntago choyi chono ndo chenga ya twa chira njire tokulikira na togoteba ninga ya yobera ebena ubugima mbwaera na butigara ona kulinda babo mintulende manyanga mwana narenga one bantu bae na bwa bakinire akiro chitoka agiro chitokora bono amangana ya yomusubati otigiro muboraka igere kabere umusubati naro gotugo muboraka oro mokemono aba itomo muronyoma nenyaroka banyomana umuntu abwate emyaka 22 paka 25 banyorera kamwana akamo bona kamwana umwana oyo yomo umwise koyo no moke tokonyara komotebi atigara senkeri korukwo muboraka umuboraka ese myaka iyo musubati ino moke mono lakini karanje goteba ngero manyine ngotigarare nari no busuburi bwo gotigara lakini ushauri yane
na nje Juma igongo sauli muswati uri gwate emyaka emeke aira ne sobo anyuomu asenge nje emyaka ine emeke takonyara kurukumu boraka na indo mete bona umuntu oromoke ngucharoreta amang'ana amanga se family okay kakwana mumuro mwabo omugulyo mwabo ateba ngoyonko nguraro musacha oyonkorani nini amang'ana amanga saso muchi namba yende omukumura koti goiro kwata abana babere batatu oyibono kora ngobeira asenyuma matuka mange nabwato bumanyinga kyara nakomenya amana abana arenda abana abakonyara kwebeka buya bakorega cyae no mukina bawukini abana okay enge kwikere a family ateba ngabono mu muromi ntokuro mukungu yo tigagende iga agwaba e family ekolire egento mu muromo abatiga abanyero tigire nibo abande barigere lyoboremo bate abo mukungu yo kogenda akalima keto gusukani mumuro mukungu yo kogenda nibo ya muromi ntego totigarira banza gusungwa musubati uri muboraka oyibone bakueretera maakwa okay lakini ere buya umusubati nyena anachebira ngari kurume yaye okay ai family abatebinga ki nche namwire gotigara asenkeye ai wobo subole bwaye namaraba nakaroro omuntu abatebunga nyarute semyaka emeke namaraba naro abatebekana nganyarute nachwero tebire ngoyo gasiboirwe mosacha gasirire amakwera batananire amaraba talinga nekemira omaraba nabanga muna nobwanjani bwo toko wakero omuntu kwaeli lakini bono ngwika tole twarengere linga ngakikwarutira amaraba wakolire kemira ngabono tokurwe nkeli ne family na byegwika na taruta amaraba eke kusine ne vinge omukungu oli arakolera ukwe ne kemira okay kibono giyoji kyale tru subati uri ogwetana na muno mukwani wa matebenga nabakwe no musacha kitako agenda uli ondakwe igakore kemira kindi kara agenda mangana nyasaye kemira nko erekere omurali. Asante sana mbia mono kuruzi sinchisembe chia kasaranti gambu atecho ya maiko ila nakwane soko bwakire igo tokwa nere sema mbia bono Madam Mental Yogi Doro tukamatiwa kurumiruka miruka mbiere miruka mbiere okay tiga bono tokwa naso mjadala nje nale batabana na kili mundu tuli kutamuma ategwa na unakorana n'ikire kirimo no mugako ndinga bora sangi mutache kira kihaje kitikuli akanyora accident agako ande na kitikuli kule oirani okay montai utawote yeri tinango toka zilinde tiweta wetaro nditi bora kana mutacha akuli lakini wana keroko mutamato mutindeka araso mutwaro tena ndiyo tena Ndega ndale ndigo tenia mataga ndiyo soko TV ngo tagara te kurwa tumu antu ya tule mutinde kana masani dena tena sare ndana abantu basigire kana kandi barenge abantu n'abantu bameze n'abasati n'abo tangira abasati babasindite kiro mutati akuri batangira ndiyo nandara iri umukiti wa zamaganda ona kire ndeke n'etrakino kolemere. Okay, watebire no kolemereria sema mbia bono chwe kwaigure muswati yo tebire Dorothy kurumiruka ukolemereria omaite a conversation twabate ntorate banga omu subati okweriru musacho aenda nyum bosarwe muchiyo lakini a conversation neli naki right chago soko bwa koro nkoroki togo siba muntu ati nga rasmo vera kwera ngwa kolite kwende mongwano yo kwana teba omuntu atware okubwa koruru
imeyaye nkobera ndi gostindi ko karaki gosenta tindi kobera naende ntubugati kubwa buna ntuchi family tomoseli ngakyo ko moseli kuru wo mosacho lakini freedom nero na kipibiri yatebeire ka nyomwe kitalike bakora bona ndaite ngote emiaka nerenge pipirie ko teba bori musbati oyo no muburaka Yowaro tete ko ligiba ke miaka soko mwateruro biche miaka elito watu chwe you are unfair miaka utaketa ko genda 69 you tete ko tete bono Timoteo first Timoteo nero Timoteo ntangani Timoteo ntangani ekabungo gakiga bakochongo ya kuzi ntobwate kabungo ntobwate rocherere soma wiki bunge gine kike 5 verse 9 urucherera ruoro omuboraka anyare korikwa onye okolire emiaka emerongo etano nomo naende onye olenge omokungu bwo mosacho yomo oyo 61 bona turata omuboraka nero muburaka aba 59 go chance te kan primary ndio nyapata ete ne pipiri yateo oyo ningo at the studio by the way wana mami ninje ne pipiri ngoso matali tabu kyane ndikete ne pipiri ngoso okay wanju muligire nabo gonkonya no rochega iga chwe ya gateba nga nya ya ikire 61 yes abwaro aste yogochi bona ne pipiri yate pipiri yate inere miaka to gateba abatigari tiko chimaega miaka yemeke no ora omate no ne paibonto bwate widows babete remarried bajumuligari tigandara ko igunje chweyo chagira gateba nge bibiri yatebire nsoko bwakiri mugusina bwatike busikia wakira soko nga niko to kwana nere bita naende ko juja kwairanire yona ataka wate chweya iga tebi chweya lingana lieke gusi liri gotume kubuya ekero monta mojo para osina mangana yo bwachani gose kinenyu omunga anyomwe abali kube kuge seke gusi temine tinga gosoka korwa umuchi ya sara agende na bakori y'umuntu okomenya nera iga ine arengera ya moyo kunyomwa na bali ngana lieke gusi ko bekuwo aje kumurendere sari yako taiko umuchi agende urocho muntu tware nabwato mwana no yomo lakini bwanchie komenya chweya stetegerera bwanchie komenya iga komenya ali yo muntu kumurenda na ine arenjera ya moyo gotabanga nyumu lakini muntu itali ngano bigo cha ko so bure mu bwamenye familia eyo aba muraba mwabolende baraja banyoro muntu yo kirabwo babuguliye myoro buna bakanalete yagozira igo ine shida tubwate gusienene asenge njaba muraba abeira ababe ne tamayo kuganyo bolemo na bintu binde biriyo kende mu murumu ababwate okay ine tama lakini abantu baraba yambari bagusika umusubati olie bamusike buna mu murumu aboro okay na inde bamwe bari bamwabo bwene tuko twale tamanga bono banyoreri bagali ukonyoro umusubati obamenyaro barabwa bwente ko umusubati freedom yaye maybe onyo gwanja kochoro yomo gwe familia eyo ni sawa onye takutaka aliyo muntu okomokonya ase familia yaye unabete ko yose asante sana mbia mwana kurichise mecha juja soko bwakira wallahi pako keyeli TV bwakire keyeli TV radio inojaire ningo dogwa nere radio mukori gara ko dandora ngakiegedrete Andara mujira gini mukajo nyamira nyamaya. Wono chwe no igwete bunate bire na inchenko bolinde nga itoko genda guchikurwa utigaire kabwate myaka 25 sacho yo sirire wono mutakano atagira agenda so bachikorora bayibuli baye agara chikuri yenyu mende gose gakobera abuno mugakonde na ratebire kurujuja nga abuno togocha twasira ngakitocha twakora manganaye Jujue yambo yara se bibilia watana ababaraka na jinda kana necha nyosoa. Asante. Watebira asante. Amoroli. Aya. Akini wana karo mulo saja se.
musubati tawene tiko genda eisenge January ajo mase familia ye ika kobera mojoyo akabwa to bono bwane nyamba cha ya era kale mbaroje na mwana wa murumu abo mare mwagoja anakulendo musubati oyo lakini karo mochi alende abana baroro iko bono musubati tata wena dio baganda na tiga seliwa ino ali wona na tama na makweli taiko tamwa nje ndo na ga na musubati ga ko lemele na ndo ko lebire ringe ka twale la banga basaja ba ko lakini musubati baba bangaini ndo basomia bana okay mechi ya tenena Ewa. Oh, wakwa na chinse mwibire. Bijamono sana. Asante sana kuri chinse mechi ya Dandora. Tunabuga techetu. Weka mawe. Wakire soko wakire. Wakire ono nkwara ende ko miruka yanderema. Nyanderema kwa ruro rote bya goga kiyaba. Ora abo bya muswati yo. Muswati na abo mungai yo mushijo ko kina abiro na yabaka batigire mwako ya asira ka accident ya ka murito. Akari murito mwako atakanyoro mwana mwako yo shirire. Ora ga rebo muswati yo abana la muru wala kamurira abana baziro mushijo na mushijo tenenge to tani bakwa bamwe abande. Batenenge to kumina yakaye utako abantu bari intakana no barakataka mudiga. Igihe tukanenge ni abantu batiga kugura mukamuramu abati mwako basirire atwara masikani. Masikani atoko. Amasikani atokije to mufata. Era toko muntu nero manyekanire kenyoro kare go chorro rende seke busina be kaiga. Kenyoro. Umuntu kiroro. Umuntu aro mutu tukanu ero muswati na bare na fa mata metike musari ku musari ku. Na abo mwako kare mona bako musari ku. Kerachire. Kero mo. Kerachire. Kerachire oibono ngeringa ki ese jagenda ni twatebe. Bari bari sibiru bil tabate bunga ya yantu akoroche na nyarebe go kwana nere karuga. Ndo bari abanda bari kama eti. Kwatero tenge uno kurenta kano so mbaraka. Umucho yo na ba ando aba jinta kano so baraka. Okay. So kurenta kano so mbaraka kwa edi mjando ku. Okay. Bari abanda bari kama edi takiri. Asante sana kurichise mechi ya miruka kweguri chwe tatembu ate yabo chwe yura no beke argument ya uburugi soko bwakire yango ngaki Mr Miguna wakire biyanga kikwabo kiro mwana mindi kurugoro esiniye komina bete gasi ankong nendi kwapye komina kurugoro turi wetu kurumosonde no nyambono ana bwatire nkira kiagara yari gusumbwa sana tigango tebiga baswati abange ngo tikubara bakebusiga ekero monte bwate buyako gende kaniso tasima kole bintu byaye ye familia yo yerengiya ngwano yingono bwate nyumba yaye nande bwatire kwaje anja kole to musanyo yara arete kurware mono gago cha kamakatarwa ogenda isiko komenya isiko familia ite kumugoria tigarende bakoreto musanyo yo manyanga tareta li jambazi areto muntu muya nandari mitiri ngonya na bana taigete konyora nyore nambe yeta kere gabere gago soromo abo bakomenya kuja nanda mu assist buya kaliela asimanga mumuro mwakonya gusira nganero gocha komenya nyombe yo ina mangana aite tunye kinga kikiagara kinga kikiri cia kare kuro mumurashirire na joko nyora wabagaka bago isaransa bako yomekiranya nando nyometo gite tumucyore bujanga cyore inde nyombe ya mumuro mino nanda bagaka bo bana cheki na bujano musubati yugwero teninero yibuye kobe kunyumba abo nande umwako yore to munoye bamanyana yo mukamuro mwabo bateba ni manyanga aba muna musubati ndo ngamuna mwiburi omwabo kabere okay batigarera abange batabwati musumamo bawo kurera enda bera toko musubati no murongare onyoro mungino okuri nyombo kurera abatenga kwakore bitage abare na wa kore bitage na wa ukura nande batabwati musumamo nyango okay dia mono chwero bitwa borderline yoko nganya nera imiaka chwe Roje simi chigendete gocha lakini tete dara kwa liba kwa soese conversation ye yora kwa conversation nere gabu ngwana naro tebanga musubati oyo tabana retkuru muchi oyo
nga gwenerete gukora ki kurigia umuntu amurinde arinde family nje mwate na ota ire rutimbu ati mangana mangerero igonde pipirie njemu igongo muirase adire bibiri wase abakorinto ntangani saba tigansome kebunga kamo kose bibere muchakera 8 to 9 bono ngo batebyande balia bataranywa manababuraka mbu yababe bunanje nde kolende onya tibakonyara gwetanga tigabanyuome ekiagera mbiya kunyoma kubwa gusambwa nokogania okonyoma ninki nakitwarra mwino gali umusubati oyo kwerero tiganyuomwe na sentia mangana yokoenda gotebanga origio muntu aje kurinde family kero kende oyo no muntu okorigia obwate family ende obotomani bwachakire ime otigete oyo no muntu chicha otigire bwoye imeparara bana mbali konyino no mugati ne chae ochichore tagaiga inere nywa moto gokwana je pipiri tiga kore ki tiga nywa mu bosubero borurenga tiga anywa mwe naende toligereria setup asto kurugusi omusubati okwere umusacha okay oroche muchikyoragani ngabono musacha musubati wagaenda oliyo musacha musacha nokonya gwetana na ikoli ne mbera ya mumuro bande gabu ngokolete kwerende onyomire oginyom okie enyoma ne yali tomanyete naende tiganda aliye gobunge kekagotate yinyoma ninki enyoma ninki otige family yao no yatige family yao mando muchakefa family binde biganga ati oligyo montachiche karokende kwanyalire goseno mwalimu karokende kwanyalire goseno mupoda poda otigire oyo no muntu gotiga bwaye achiche komene naenda go chabo bisi kwenda koraga go chamugaso kago soye nyombe yumugaso kago soye pome yumugaso dada komora mbora abaswa bobisi botukoino muibi iga pipire yata muntu akoreki anyuomu enyuoma ninki ase pipire ikine kabungo ngo chikoreta to gochikokorera bachobuligeli abere sisikanoga igachwe yotebire akwende aligyo mudoyo mungao munya gosabere ntwata freedom bero tabaza gokora kende gosabere onye bwanjire kobera tigabere tobwati right yoko moselia ngagenda lakini karaga niko kole kwende konyoma pipiria moya to bosubore boisainde chwerera gukwana mangana yote biri taliko yagambere bwika ko gamba kale ne bibilia sama boko bali mogo yasome bibilia na ndi muyi understand it na inu akalibo esimigo chaga iga 0788666663 soko bwakire chwe gino gebegire bosyo kiro wakire inapen wakire byagagi wakire kabisa tuabogire byana ora tebe chwe mbya chwe ali bya umanyete nonye ruto ekarago kwerwa no musaja kubwatina kera finally mpoacho manyomete finally banyomete baite kunyoma na poacho na ende mushire mare na enda akata konyora ano to konyora ruwa Yesu ruwa so rende none bibira beko te babuyana akaro mukungu atigirwe na bwato busubure ge koro bono nacho yoyuko abato busubure ko nyongwa to kenyo mo tere yurate banga alako ryo monarete ike ushi ke kuri no chibuyo ikinyomo so rende mukungu na bwato busubure na kimende na inde kubwati nganga kiechi na inde ngagia tibikwa abata kusieta ya ako batmare na bwato busubure okay na wanaro na ni ko te ko beka ni tu ji na boko na ngata usira itira ba ngai wa rengi na ko bata nyama okay chwea de wala innocent ka ukora ni mente engani yu akwanire ngia okay tiga chwea ra menta baro sawa ngana nera wa akwanire Ruth ni gakwerwa umusacha bamanya ko yimuka ne mother in law yaye now ngonya ko bora bia kongire korwa sto korwa ngakitogokora Ruth akamanya gocha kunywa mwa na Boaz ase bare gochora gose ne bituma gose ninki ngendongera bwata banga ororeri rwa Yesu no ororwete Boaz is the father of Jesse Jesse is the father of King David
Kenda some kwende lineage lineage yonsi ya Jesus Christ. Erueta serut konyokolire ki okwereiru o musacho Okay. No Nyasaye akanyiplace wone ine heruto koro marriage. Okay. Bwajubuligili ko igure chwera atebaga gotigara abune gacia kwa gusara soko nyege konyarekana ogenda urigi umuntu gumuchako bugima a fresh soko bwakire batali bagore mbeo tinko igwetie soko bwakire. Hello. Innocent. Aki. Soko bwakire buya to kwa nere semambia bono. Hello. Ninko igwete gendera ninko igwete. Nale gokwana. Kwanango. Kwana aye. Mia nanti tekelo yomo. Bia mono amen. Ono nando manna wasini kiagala okunokora ndio konene keramo kale kana bange bagotegera manganayo. Asante. Ono nje nale gokwana igatwe yambia gotego. Andara rokola ngatwe ya to le kapine biblibona bwate tendo ta ndiri Amen. Wenda awusha utubaka watu wale 70 floor ya zina towers baigure ni amen. Ono na nje buna njoyongo kwana indo over 60. Okay. Orote na baile kolera yongo ta koruwa bakolera na ndengira nenyo mokuta yo tantana. Abu go tantana. Ono nchwe yambu ya tendo tumbia ko sana. Okay. Ono nche nare goteba iga egento kiritanga ntiga abantu batige mubora katari yoteneni yaye ekera abwatirwo koboko. Eria kabere tiganya sae akonye kiro yo mama yenga obugimo obono obyenye. Nande kero gochongerio yo mino naye no koragirwo kona pareta senka yawo na abana bawo. One kitwale gokwanera nande kira atakonye tuwe sineki. Itangani ancha kuato yo mino koboko onde rigati nese no mobora kakara practice kwancha na gokonyo onde buye. So tatia kero ko umiro mobora koyo iganya sana na kwa chemi bunora makonye. Edi akavere. Ruto yo na Naomi Nyasaye yako bakonya asenge ncho ngino yo igante te ko bwata muka umuro yo koboko. Abangina abange ni okonyora babwato ko gani okonene bono mwana oyo tigaire kwanyari bagale ko mubwato koboko omutungeri gotyasa abana babe bandi. Kitwale bateberitangani ruto yako historia yaye komanyekana mona asenge to kabyara muigetanye. Okay. Nandi historia yaye kana tambi igolende kinale batebangeri na kyabangina 90 batwa etani ye myaka bana chwe yate abaga ugukinse ngo kwanerere naki. Nkose mitura abande toba angina abangaini to semya baswati abake. Okay. On nyasa to konya ndaba seni inkelina ki omoswati gatiga iro mubaraka ale ndo sinjira cyo ante biyeka kona teki nambia man. Asante sana ngayo kwa Ndengo kwana koru bogichora ya cherusa embonga. Asante sana mbia mona se simiago ne birengeli byage semba mbia bana soko bwakire. Hello. Akoire libaga osembeo kwa bulire tigandara aligerie SMS chwea igogo korekana yatebekana ngabono gulise kibiro Timatigo se no ngelibaga ngelibaga tata kwa tumaya kwa ndumuti twataka kumanya enyuomo ninki tali konyenyeka butuko kuchikomenya ase nyumba yo muburaka enyuomo ninki. Okay. Yarigani bono tokoirana tokwanere enyuome pipiria goteba ninki kerego toteinga omusubati omuboraka anyuomo enyuoma ninki enyuoma tali ngobise to omusacha nyumba atigete buoya tanya kogenda oro bana banya kogenda fees babwati bakoletere itali nyuomo togokwanera tokoirana ninsome gefungo gyogoteya abantu enyuome togokwanera niriri. Bwacho muligeli aigade Soko TV murubili ne soko bwakire kina kiabekiro bosio chwayo kebekiro tebire ayo konyanyaka gote bangalinde igonga wachikulinde amateyo wasaliri namba itono yeroche tigatondo muti mugotokoira nango bwatande chisimi cheino asobwangu.
Eye Nensoko TV, Oboroso bw'umugusi. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwarigo panya oroyo nde orenge kwa ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja.
gĩthomo cha gũtengere mĩrũbĩrĩ itũ yogosemia na gũkũmenya ya gũkorekana kĩra rituko na bariki baitu beandĩrĩte Chingaki Chance aseng'encho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwachubuligili chitri chiteka isane vile maega echisa isate semambia bono nche nalengenga igakulindike gusingo tebanga tebuenere tipi muswati oyera tigaberabu atulenderege sakugeito baminta abana barangiriwa marieta ito akire biya keronya baibuli batigarite moyo bakuligiririga barorangoyo nere innocent baligiriri baroyo nere nyarebe chweya bibilia go sansoraga ige mambia bona agatebanga yaya oyobwe miaka 61 50 no mono yomo nabwa batebanga barabuo mbancheire barabu batigara bwa steyo bago chira kinya kera gwatiga irole miaka meke cha tebanga abo kurwa bwogenda ando tebirenga babo tukubago chaigo kwabuneli chikolio monene tata nyasaye semambia bono chwe nabwa tegenteke mata etako teba igoro yenyomo ninki chwe kwana igoro yenyomo chisimiyo chininjiro chara kini kora kwana igoro yenyomo enyomo to konyerusia Genesis chapter 2 ino mochakano ekabungo gya kabere urucherererwa 24 tumaitika gusima tanayo gonzongo kagendrelio kadabol biyoli ase ayo omuntu natige isana ngina abwatane na mukaye na nabo babere na babe omuberoyo eyine nyomo egokwanwa ase epipiria tige biganga mubara kokule no mutakanwa gatigara mutakanwa bono no musbatire ndo no konya gweta ne kaliero ya siringi 30 wo barenjara kaliero twatebwa pipirigali atebanga na bwato gosubore boko koraki boko nyom gosatigare. Okay, Kirandenis ongwano no muroje munachagete Christine Morana akororire nindo chegega Ruth Roda kururi yath bali mwasoira somurubiri Barnabas ke basoni ngoroche boigo lame kyumariba na bali bande mwanyare ko bagosoy namba ite studio noroje chwe yakale oteba ngatali okogenda neke liero magoroba oro lende ngumuswati yuga bwena takoba free agende namba ite studio 0788666663 no gotwa kiresi miese mambia bono hakikisha kwa keri liogire TV na ndo manyanga kera kwa rule contribution yawe goikabo tuko chinsa isatekera mayalire na boko nyora libagali umuiruro gotegera kerengera likikeli kwa bwa tese mambia bono gocha tule twatwara umuiruro bwo murubeli bwa nsoko bwa kire asense meli yenkwanene ne twabwa tese mambia bono na lero buna nabatebi nayo mogeni kero mogeni ogocha atoli ugwesagara tali ogotokole aseli ogime na eka rwe birengera libia go nga kyumusbatio yago karabona nga yakogenda yakobera chwe na goteba renga bona biasara biri bya limire nabo konyora inchirendo gende guchibosia bwo chako yamate chwera na baroche na berego gekogera gento twara kuligereria inkelinga totige no bwetani ngendo ngere no senti wakwana kero twachaka o muruberio ngate no umuntu akesimi kwa muiranire kwa muburi o musacho chiribwo umutakano abamura bamwabo bamurosira barabuguriye miyoro bamwake mbabwato bakomo abande baje gateba ngoyo kiri gusali umucyo ita kiri gusali gosembo tuko na hata yebinde imbo tuko muntu oyo mugaso to kamarora mucyo yo mbo tuko agatebiri buyetereke bagete bali bacha bamanyike bayeke no ori awetera bali bana ali arora bali gukelibi oyo to bagwake chiba wacho mbara ule bagateba no bakomete bata ntunto manyetie twabuga no muibyo taete gutura chingoko ebintu tigabibe kutene nyo miru asoka enda nyo monya gakobera be ategerere
Okay. Ngoja bono tole toirane toburi omusubati uyo bwanjira bategerera Innocent. Lakini gomu muchandete momo chandete muntu no arakonya gusimeke kenagu ngisimikira mogaka karatete chimbebe na begete binagu. Lakini yaro muntu yota we kurume na ndubikikya obeke kenagu bono amenye ta no mora akonya abarite kenagu kikia yasimegete megari ndikake gukina atugureke na ira die kende gujina na akonya na bakonya gusukigo bono ara na kamora tierete konya muntu abugata kamora getatierete kagwetiga agwa kabaka muino umuntu yumata no matebie kibarua ngiatugete na Ivasa mchwa ndo chiko kala ta kurwo haya igaria maguraria bere na ararengerere tinga mubora ngoyo anyandi yagenda kanga ngakina akora kanga nanyora obolo mububwa mu murumi chwe roreterere chande ta bana chimboli chiao na chichikolisi Bomo bakano chiari bakesukuma totagetiyo bolu baka kwa madebinga kwanza ngiyo kora gentorengerere tinkiringa ngaki kanga nyendi yagenda kanga endemereye ninje yatigerero kwamanya gwete busa imibari bono basani no bari bago kokenga kabisa ngoma tolyo nyendi kwa masere kanga nawe simegete chikabichiri kanga chimbuli chiri ne chiawe chiamo muro mino nyagosira okay wecho nkoligere litorega iga no anje na some ya ningwa chirite kada koligere ninga kama kekera gonja muno ago omuligere lyago chichaiga na bongo interrupt na bongo tabikilige ine a warning Korua sinya sae nki okonya gochegeria abatakanwa na ababuraka. Okay. Ekorukunge koko korua sinya sae. Korua sinya sae. Manchumuligili namba ito ya studio gere 0788666663 sema mbia bono na botwa kiresi migochaga iga elitonyara kubatogo kwana nae na ndoroche ekitogo kwana sema mbia bono muswati otikaire karomoke mutakano mugakoyo sirire mbabu atechira kulende maybe amakweli bunakale chire no ane bara kwanya orosiri ubugima bwaye alenge gose na asigete uchikwanda kurwaligwa kwanya oranga lende ya irenga kendo sirire cyaba cinga kicubo kendo sana akirende yo cyaba cyera nabwo ate perspective yako teba ngaye genda karwa ngaki nande bufi wakire bya ningo to kwanere yango Tyson ngakyo gendete Ubudesha ni manda kongera ikonge biyere ikonge kwa to tengere do awagima okay madikisi chi mugwa ngabo yoro yo ban osirere yo so mukungu osirere go so musaji osirere dige mukungu otande gitabu ndinango gwana iga njo mukungu na nsirere tekare pole sana anda kwambwa deni yake neke lakini rende naona abayibuli bo muswati oyo umate brand ba wate ba da banki ngiri muswati ba ngo mwabo ya litingo nya ko nyama madoni jema here okay network yake kuna gusira sira nabonta tenko alibaga kubwana na soke kubwana yo bona na ijirani yane la ma tegendo ya gugwerwa taliwe ya olero ne enga kigoika ono umuronde omuswaji onde umuronde agagumu omuswaji onde agitwara buo yago omadro muswaji ya kamobera wa matebya ya muswaji onde agocha buo kwa kanda kamorwani omadro muswaji gumungojo agagoru mujinyama one ara agakuba katira bosi batande kai pole ono kumya windo madembira abantu twagora igai binyoro ebintu bibiri byala chipara aseniki pole sana tiandara kubuli swali le personalized a bit korwo mungino gasirete amateli atete kwa omurugi onde korunkabo kwachi tokaleto omurugi gose ke na batebeti na batebeti na ndege ngwade difise nyane na gitenga nyoro muswati ngao okay ngamoreta bono ndende ta bana muswati asita gatira bana bane okay
ngote ba njingu eri umuntu one o takolendera abantu bini ko limuntu ndi wezi usenda derimo ko wezi ona na ranko ego ndini ko ego. Okay. Nombona nona baso de bana de ko ego. Abandi no bale muchi nyomba no bale nyomba bandi bane ndira abana baikira abantu ndabwata abana bakabachukulale nyomba. Yani ngo bya simwera keo. Abere gasiengo sana. Asante sana na ndepole sana. Asoko ba first hand information iliyo bateba ngayibwe ko manyana kwara itire chinga kikaminejo. Mado wetera kwa kuba kwetera umuntu ndo tana kwa makuri ile kusaka na wetera ya igwe. Ama kwa musana ni pero bwato musimamu. Ayibwe ko manyane. Ko menya bu yo ko menya bu ne ba tu ne ba bwata wa gwe bana tora decide ko nyoma. Ko bwata bana ba ne ko ko mane juye ne ko menya bana ba uyo. Onya ko ebe ke gerenge ngwana ti ko nyoma bano. Anona bana bo kuba bo yo de tinde tanti. Ko ba sibiri chianga yo ba ba de ba yede tanti. Okay. Bono uje ba bana wa gwe diesel. Baraga tebyo washing machine rende litukulinde tokokwana. Baraga tebyo washing machine rende litukulinde torakwana. Washing machine yo ma to na taganya ni diskimando tabu aji wono ya bara go de kinaba ke. Okay. Ya ko ma de ya. Okay. Ya ko de ya la de ke digande tanti ole ada ko wale siga bono en washing machine te ko ba ko yo ma na ba boli gushi. Washing machine bono ne che barugeri. Okay. Okay, thank you sir. Thank you. Biyamaro. Tigadara bwate ba kwira deze chwe ya digereti yako boli ga inozentira kiri no manye tenyu omeyi. Wajubuligilia zoko bwakire. Bwakire ni sendi. Nga to kwa derese bambia bana. Ngakikwanda ngeli? Samuel Ogendi. Okay. Kurugumagamo Nyamira. Okay. Enkwane yo ingeno mwaka igo nkolenga nga mwaka la buyasara no yo mitakwana. Igo gebibiria ekero muswati akwerewe. Asike bibiria no nkwata tumana guta asike gusibono umuntu ka umuswati akwe. Muswati akwe. Umukundiga kure uko katire abana onye bakolete nyangi ya wisanikana abana abwe ko bibiri ko bibiri nga tukunyumura kinyo toka katige timbwana na bakunyumwa muna uyu minta kwana. Okay. Bono utu musata nere nabo yego toka na iga mukungwa kwa katige timbwana iga kunyuma. Na bako wenda nyole no yanu yukwire nere uta ayomo oyo ukwire utatigete utatanya mwana ukwire no musata tanyoma na iyo na berego una eseke gusineke gusikia bona seke gusito teme kaba gusiye ba tabanga mukumbuka sireliwe musata na bako nyora mu murumu abacha sanyo mbagitomo cyoyo agitomo cyoyo. Abuchwero wabwato muchado abuchwero wabwato muchado chweka kwale bataba saseme ngyo chukukitoba ne segyo kana ngyo chukukitoba ne segyo kwale bataba chweka ko boli ngyo chukukitoba de ile segyo koleta kale ayemi senti kale ufeke gushimo rongenda abantu bawo tokire kale tumya twakina ko barende umuntu gakubunike Julia akubunike Julia umurumu abo aguta abaga baikara sarabanyira bari abo twatabanga kino ko cyo kubunike Julia ani agitbara n'umuntu otebu neruyu tairero umuntu akogenda wapyo tambuka kiro cyaya inyumba yabo. Okay. Manyi kabo nabiri go ese gusibono. Asante sana kegusi akiki chweya getegerera rando keigubu na koigugo manyingabo Innocent atomenyete chinga kichiri ama rueiraro togocha gonte binga mumuro minto ngabona nero gochi kegusi bagata bagaso mukunguli nyumba kai yitali nyuome litwakwanaga igole direct mono inawe kore ndeke kusike kokwana uyitali nyuome litwakwana yakwana kubunege chulia ige chuli ege chuli lera maruire garo
Onyore ngoyo mwata banga nori. Gosena bangi nakagorerete tumbatu. Wana bamuita vile nori. Abagiraga uretse tuba chweyo gata kwa gatoirane wajobo ligera 0788666663 chweyo tigara agwe contribution ya era bado contribution nje tali mangana nje na rubuna kwambe ke sakiteje tigambe ero obera se bindo tena banda atachama chenyo lengo sali okay so aye bibiri mibono Zaburi eyunsams ntwaligere ligari bwanjira komenya Karanchira komenya achandire na ota yo monda gusikyo orobago kalibanda na ivasha mirimo ta guchia oro bina gubiria aganyete bisoke kidogo afiki adabeke bintu orobago marora bwa tukachimboli chiara so ya yeme bitina bako muligi babu ati peace omadebi bwente kurwa bunanga to yabo nanga to yabo baenda to an extent baka kobata ino ena abana abumbabuye kaini umurominto kwarorire oyo no yubwancha kabera lakini amenyere to bururu yene kuko kurwa sinya sai tali manganani okay Zaburi 68 kebungo ngedara Zaburi 68 tegana enda direct ngende bakochonye gelika usiku 68:5 Nyasaye ulia omenyete ase aye achenu nere isebwe chintakana no mulendi wababuraka okay tumanya gocha tomente lirube lya Yakob James okay chapter 1 akaigo manye okay tigandara bwato yo kugende to na gochagabu zoko bwakire nigo to kwa nerese mambia bono nonje gikoro ke wobeto nduwa ke umbua kai ke umbumbu ye mwayepimire ke umbumbu ye taseni biyage ko bwata mbuya bwata lakini ngoko bakobana kere yengira gete yonde ke wobeto nduwa ri bono okay akibate birabo mbuya ba ande tayo no rende ngina kuboka tole murate murigererie rwese nene twakye takaribu yege gotagara kubana yaga nejinsa getiga toje tokore baigo mu engineer itongo bari instructed yarigererie egererende na litoko igwana mwatate bichikiro rero bato ibera userero bato bekira chinyinge gwetani jirito torete naborigo ni jona zo mujadara alo ningo igwetegendera bana igoro yomo subati oyo kwereirwe ono muzubati oyo kwereirwe no musacha nawaga jiro umbalende omuntu chorwa na nege chuli kikyabo ngende wete omuntu chorwa mu muzubati oyo chwe tebira marwire naro agwono neke gusire ne tawatane neke gusibo ndora bono to tabukire sine Wano ndo kiri to mukungu yo nyure ngomo kere na bako nyomo na tabo moke na bara nyoro nde banyoma no ekiya ko bwate kanobo kiri to okay atani wone ke ndungwe buri ne baba kujiba libono muzibati yo wozezo bukiri to wono nyomiru iba bano kiri nga abana bara yesa abanyorete agendo ruwao ati konyora abando nyonyora gusana kamwana akanyaruka gusana kamwana akamuranyora akamu sigona bako nyona batakiro no umwana omoketa kunyara komenye myaka yo mushinore ebikire kujibateba nganga babura kana abanyasa neje mbakana mwana oyo tiuga ni gare myaka 18 abwatu mwana wani myaka 18 mwana nale merikobera agago tiri yakana mutabwe metu kunyombo nyore tinyangi no mugako ayo sonye tanyore tinyangi no bako nyara na arabi se itiko ndaji kunyomuru wao ikale ndayende mwana uliye ira eso korra kwanne ndora mwana uliye na bakwende kwenda na ya anyore te baya nera bere gaya ikiyera nyoro mundu komopi upisi nera genderere nigeta kuberikiri na gotera gende gweturu mwana uri nanda wane ngene nonyu tanyore te mwana nanya kiona hapa menyengeje okay amenyengi anyori nyangi ukuri wiki ukuri weza matukata tukure
bono ndotebe ng'ani uyu ng'abono mumbura kuyu n'uyu nyasaye waraje komenye gamenye igore natukuranyora abakristo ambari bari bakatoliki bino bakoba one namenye buno umukristo yekera umukristo yari nagize cyakerendari ona yakororeka ng'a nirere ikiri muzibati buno yanyu umwiki yagera tanyoreke mwami nkeye nabakunywa mugozi hata wejo n'umuntu rwanje gwinke nabakunywa manake bukristo bazire ndamenye mu kinyumba nyumberengiya okay one ngende kigotaba n'ubukristo bwito okay neke gushikiriye itegeko. Asante sana mbia mano mupime cha bana bwango iga aya asante sana guruchise bichi yake umbuchwe yanta itembu ateye ngira no crown ya mangana yo bana chentage to crown yo obwe konya kurwa so mugusiga karo mugusi bado na baligire tinga chwe yata itakwenda sanga nsoko bwakire hello nsoko bwakire hello wakire bia ningo to kwa nere sema mbia bono wakire bia bwakire bia ningo to kwa na nere mu bwate kuru nyama iya mbiyere yako kwaska aska nga kibono weirire bwakire akibwakire aska nyama yambiyere aya togenda busirende tokoretegerese TV aya kwana gendra lyoka niko tegerete niko talibaga nje kifyangu ndatega nga kai aska kwanda na nduwe tege ko tagwinde momuro mintanso ya nyumba okay asante sana oya ndire tawanje kandire made no senti tokala roma enepi naende tuligere lichinga kichiri tomenyete baswati abanga bodi gatoravaruke.com yani mbasomete mbamaitete ya rates toize kwera ni kagusi mama yako teba bono mumuru mu nyagusiro chire okay tiga tomochole mama yako nyoru muntu mokomochole agabu nemera chisigara na maru korumambi baka magoroba litu kaeteti amaino omuswaki 1996 karachi etenya gitali ko ligereri gwelino kuligereri omuntu igapa kagwaku orocho ni ngogo chikochorera nga ole kwerende nga ngogo chikobetereri nga kietole chwea egento parokia kamonda atebe ndaraso mali kwerenderi tato omusubati oyo okwerire okwerire omusacha so umuchi oyo totebe arwe nkeyu aende anywa mwasa kunywa mugochi abana baye mbabwate right yo claim ebintu biri byesabwa tomwabo omugondo otatomwabo igontebi my fellow men gose abasaye bali gusiyali tochaka kogoka ochaka gutumia ebintu biringa mumuromino osirire kabwate abana eline lichiko libekererie ensenga abana bali ebintu biri bikonya abana bali gose teaguri kama time abana bali bayirane bache go claim ebintu byatato mwabo naende lichiko liense ya Kenya bakalibae ebintu byabo mwanju muligire chiabere 30 maige chinsa isato nindoche narago na wako bwo moelio twakira ni kweli bon turi gukwana kende chwe ngo tucha no wako kweli twakira soko bwakire bwakire bya ayoyo minto innocent tokorerani nchondete goteba iga ba minto na abararia ba minto na batekeri ba minto be Soko TV indete goteba iguru ya basubati ababuraka ababuraka mbakarindwe na ekero bagatigwe abagaka abakarangirigwe bari bekenyoroki abo baisaransa babeke metunse ba mojorero umuntu kumurenda se enkayaye umuntu uyu no n'abantu bamanyabugweta nga uyu nero rumuki niriye ikeire bono abasubadi babono babeire Sokouru kai inki bakobera Sokouru oya ingaki bono tima etusi ni kibese basoete gotononigwa
igaikira bono no eno muntu egera guchigochorerwa na endo muswathi obagoro ogenda guchimuino oya ndote banga onyorire sako onia majani bwangu onyorira sako onia majani ayubanga soko bono ndaete goteba igaba minto omubura kaniga gwisika na ende bwebwata buya uri nkayaya ara niria nga emichinde nere ikubwati emichi asomuswati yare okay ibinyurumbiro okonyora bikubukerera omusubadi obaso akomuminyo kiasengencho yetama yamaremo aya naro asaririe emichi eminge kwanyora omusubadi gutikuligererio tebanga rogongorundure oira chiripoti sobo na sobo bamakuru oro bamuteiba inki bono usonye ise karo singi no muteiba bumwana nengi gwachandikire karua sayo no mokoro gose no mokoro inchu nabokonyora nande urundi. Asante sana biyamono. Nashukuru. Thank you so much. Twakorera abu chwe twakero mweli abu ile chingwana cho mweli watebire birengera byao chingwana cho mweli na ndo chinza chelire njiri nga tigakonya gwasana ni chisegi cyokura aba takanwa ebintu byabo ekina kigendo ndakwana biyamono mwencho abana tandwara tigakonya gwasana ni chisegi cyokomura ebintu byumuhakoye nyagusira. Okay, asante sana mwencho muligeli nchengoro ku Innocent Onyango yo twalengenera gunga chwe ya Iteba antebi go kugenda sobo Joseph Toko Monyororo okubuli gwatebu nga Iteba ngai akali Nairobi chenguru ku Innocent Onyango toka bana Diana ndemule sensemo ya kabiri studio kwa niaba ya kikosi kionski ya transmission yekora na John Kebati na boigo director Zack na Joshua Nyauma kwa teba mpiya mono bye bye tororane litukulie ikinya tichirimo ikebocha.